ยไฟวัดป่าวังน้ำเย็นเยือนดินแดนแห่งสะดืออีสานเชิญท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาร่วมกราบสักการะมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามชมความงามสถาปัตยกรรมโบสถ์ไม้ตะเคียนทองแล้วมามันตาแตกกับเหล่าขุนพลไทยไฟนำทีมโดยแสนชัยไลออนน้องโอเขี้ยวเพชรดาวแพร่จรวดศึกก้าวสาตรายอดเทวินและเสด็จศึกใครจะโดนนับใครจะโดนน็อกมาลุ้นกันในวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ณ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 6:20 น. เป็นต้นไป ทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟ Official ไทยไฟลีกวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้มามันไปกับศึกอิซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตรียมตัวพบกับเพชรพีระพลจากทีมภาคอีสานใต้ปะทะคณอศึกจากทีมภาคตะวันออกโชคนาทีจากทีมภาคอีสานเหนือปะทะพระตักเอกจากทีมภาคใต้และคู่ซุปเปอร์ไฟท์สุดเดือดจากแชมป์ไทยไฟท์ 2025 ยอดคอมเมนตักซิงบีมวยไทยปะทะโมฮัมหมัดบากีและจูดี้ฮัมเบอร์ปะทะมิลล่าฮอฟแมนพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6:20 น. เป็นต้นไปทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟท์เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนทั้งที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลยชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทย
ยไฟวัดป่าวังน้ำเย็นเยือนดินแดนแห่งสะดืออีสานเชิญท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาร่วมกราบสักการะมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามชมความงามสถาปัตยกรรมโบสถ์ไม้ตะเคียนทองแล้วมามันตาแตกกับเหล่าขุนพลไทยไฟนำทีมโดยแสนชัยไลออนน้องโอเขี้ยวเพชรดาวแพร่จรวดศึกก้าวซาตรายอดเทวินและเผด็จศึกใครจะโดนนับใครจะโดนน็อกมาลุ้นกันในวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ณ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 6:20 นาที เป็นต้นไป ทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟ Officialไทยไฟลีกวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้มามันไปกับศึกอิสุสุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตรียมตัวพบกับเพชรพีระพลจากทีมภาคอีสานใต้ปะทะขนองศึกจากทีมภาคตะวันออกโชคนาทีจากทีมภาคอีสานเหนือปะทะพระตักเอกจากทีมภาคใต้และคู่ซุปเปอร์ไฟท์สุดเดือดจากแชมป์ไทยไฟท์ 2025 ยอดคอมตักซิงบีมวยไทยปะทะโมฮัมหมัดบากีและชูดี้ฮัมเบอร์ปะทะมิลล่าฮอฟแมนพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6:20 นาทีเป็นต้นไปทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟOfficial เดินหน้าประกาศสัปดาห์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดเดินหน้าประกาศสัปดาห์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดวิถีการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนักสู้คุณสังใช้ปัญญาไว้เปลี่ยนร่างกายจนสวยเป็นอาวุธไม่สาวิชาที่ใช้ใจฝึกฝนหัวใจสู้ในยามหมดทั้งต้องกู้เอกราชปกป้องประเทศชาติเป็นพื้นแผ่นดินไทยเรื่องราวมันถูกบันทึกไว้ในนามวัฒนธรรมไทยกำเนิดของการต่อสู้ความเป็นมาของอาการที่กูสุโขทัยจนถึงกูยืดยาตอนไม้มันทำให้ทุกคนรู้ว่าคนไทยเป็นกลุ่มหัวใจใครจะสู้มึงก้าวเข้ามาใครจะสู้มึงก้าวเข้ามาดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมศิระกรานกราบแทบพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารพนักงานและเจ้าหน้าที่บริษัทไทยไฟท์จำกัดขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันไทยไฟท์คาดเชือกวัดป่าวังน้ำเย็นพบกับ2ผู้ดำเนินรายการเป็กเปรมนัสสุวรรณานนท์และเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนากูลสวัสดีครับผมเป็กเปรมนัสสุวรรณานนท์ครับ
กราบสวัสดีทุกท่านครับผมเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกูลนะครับกราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ชมอยู่ทางหน้าจอตอนนี้เลยนะครับกับช่อง PPTV HD 36ครับอีกหลากหลายท่านเลยครับที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์ของเราทาง YouTube Channel นะครับกับ Thai Fight Official ครับและพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามอยู่ที่นี่รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ทุกคนน่ารักต้อนรับเราดีมากจริงๆครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์ท่าเชือกวัดป่าวังน้ำเย็นครับเราจัดกันที่วัดป่าวังน้ำเย็นเลยนะครับอยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดมหาสารคามครับทุกคนใช่ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าวัดป่าวังน้ำเย็นวันนี้ที่เป๊กกับพี่เดียวเนี่ยได้มาสักการะบูชานะครับงดงามมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆในจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเป็นศูนย์รวมนะฮะความศรัทธาของที่นี่ก็ว่าได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับก็คือเป็นพระอาจารย์ที่นี่ที่เขามาศรัทธากันวันนี้เราก็ได้มีโอกาสโชคดีที่ได้มาสักการะบูชาแล้วก็ไหว้กราบไหว้กันในวันนี้นะครับซึ่งต้องบอกเรื่องราวนะครับว่าพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับท่านดำรงสมณศักดิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงนะครับและประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์พุทธศักราชนะฮะ2522ครับที่บ้านเหล่าตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเมื่อท่านอายุได้17ปีบริบูรณ์ท่านก็ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรซึ่งในระหว่างเป็นสามเณรเนี่ยท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยครับพระเกจิอาจารย์ของจังหวัดนครพนมและภาคอีสานเนี่ยท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาในทางพระธรรมและก็วิชาต่างๆจากหลวงปู่คำพันธ์จนหมดสิ้นครับและเมื่อท่านอายุได้20ปีบริบูรณ์นะครับท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์และได้รับฉายาทางธรรมว่าโคสปัญโยตามฉายาของหลวงปู่คำพันธ์เพื่อให้เป็นที่ระลึกถึงแนวทางคำสอนของหลวงปู่คำพันธ์นั่นเองครับครับทีนี้เรามาดูในถึงเรื่องราวของวัดพุทธวนารามกันบ้างนะครับซึ่งที่เราเรียกขานกันว่าวัดป่าวังน้ำเย็นนั่นเองนะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ครับโดยพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยครับมีชาวมหาสารคามนะครับรวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธาเริ่มใสมากมายนะครับได้ร่วมกันบริจาคที่ดินรวมถึงปัจจัยต่างๆที่มีความสำคัญนะครับพลิกฟื้นแผ่นดินแห่งนี้ตรงนี้นะครับให้กลายเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็เป็นแหล่งรวมจิตใจแหล่งรวมศรัทธานะครับของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามจนปัจจุบันครับใช่ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่นี่มากๆเลยนะสำหรับวัดป่าวังน้ำเย็นซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนานะครับโดยความงามของสถาปัตยกรรมนั่นเองนะครับทั้งมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามรวมถึงศิลปะงานไม้ที่สวยงามตระการตานะครับนั่นก็คือพระอุโบสถไม้ตะเคียนทองครับที่มีความใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะทุกคนครับและความวิจิตรงดงามของพระพุทธรูปปางนาคปรกนั่นเองที่แกะสลักจากไม้สักทองนะฮะใหญ่มากๆรวมถึงปราสาท3ฤดูที่สร้างจากไม้ทั้งหลังเลยนะครับและก็บอกเลยว่าวัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวมหาสารคามครับผู้มีจิตศรัทธานะฮะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็มาได้กราบไหว้สักการะที่นี่กันครับถูกต้องนะครับอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับทั้งผู้ที่อาจจะเคยมาแล้วนะครับเพราะว่าในทุกๆปีเราก็จะมีการทำนุบำรุงนะครับเพิ่มเติมอีกหลากหลายสิ่งเลยที่ท่านอาจจะได้มาเจออะไรใหม่ๆครับรวมถึงใครที่ยังไม่มาอยากให้มาที่นี่นะครับสวยงามแล้วก็มีความเป็นมงคลมากๆนะฮะในหลากหลายรวมถึงธรรมชาตินะครับของจังหวัดมหาสารคามด้วยและพี่น้องที่นี่น่ารักมากๆจริงๆครับทุกท่านครับในการแข่งขันไทยไฟท์ค่าเชือกของเราในปีนี้นะครับปี 2569 ครับพวกเราชาวไทยไฟท์ได้รับพระเมตตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับพระองค์ท่านทรงพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับนักมวยชาย4ถ้วยพระราชทานครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับพระองค์ท่านทรงพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้แก่นักมวยหญิงอีก1ถ้วยพระราชทานครับใช่ครับแล้วก็พวกเราชาวไทยไฟท์นะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับพระเมตตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระราชทานถ้วยรางวัลอีก1ถ้วยครับสำหรับการแข่งขันชกมวยไทยคาดเชือกไทยไฟท์ลีก 2026 นะครับในการชิงแชมป์ประเทศไทยครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับอันหาที่สุดมิได้ครับและสำหรับการจัดงานในวันนี้เลยนะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆจริงๆนะครับเริ่มต้นแบบนี้นะครับผมในนามตัวแทนของทางคณะผู้ดำเนินงานนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับที่ให้ความเมตตาในการเอื้อเฟื้อสถานที่จัดงานที่กว้างขวางแล้วก็สะดวกมากๆขอบพระคุณมากๆครับรวมถึงขอบพระคุณคุณพิสารเตชะวิภาคครับหรือป่าต้อยเมืองนนท์นะฮะท่านรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยครับและแน่นอนครับท่านผู้มีเกียรติครับในลำดับต่อไปนี้นะครับท่านผู้บริหารที่จะขึ้นทำพิธีเปิดกรวยดอกไม้ถวายสักการะนะครับและขึ้นกล่าวเปิดงานในฐานะประธานร่วมจัดการแข่งขันไทยไฟท์วัดป่าวังน้ำเย็นครับขอกราบเรียนเชิญดร.สุทินคลังแสงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับขอกราบเรียนเชิญครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยด้วยความเคารพศรัทธายิ่งเรียนท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณธนากรวังบุญคงชนะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามคุณฤทธิรงค์ภูมิสวัสดิ์ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามคุณสุริยันสายเมืองเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามท่านนายอำเภอเมืองมหาสารคามผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนชาวมหาสารคามทุกท่านตลอดจนถึงพี่น้องประชาชนผู้รับชมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศและทั่วโลกกระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์คาดเชือกวัดป่าวังน้ำเย็นในวันนี้สำหรับการจัดงานในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทั้งภาครัฐและเอกชนที่ร่วมด้วยช่วยกันดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมาเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของจังหวัดมหาสารคามที่พร้อมจะเปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้เข้ามาเยือนเมืองที่มีประวัติศาสตร์อารยธรรมอันยาวนานดังนั้นการจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์คาดเชือกวัดป่าวังน้ำเย็นในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การจัดการแข่งขันชกมวยเพื่อร่วมอนุรักษ์สืบสานมวยคาดเชือกซึ่งเป็นวัฒนธรรมกีฬาพื้นบ้านที่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันยังมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามเป็นเสมือนการท่องเที่ยวเชิงกีฬาซึ่งสามารถช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่นรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดมหาสารคามได้เป็นอย่างดีอีกหนึ่งวัตถุประสงค์สำหรับการนำไทยไฟท์มาจัดณสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศรวมถึงผู้ชมจากทั่วโลกที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดในวันนี้อีกนับพันล้านคนได้รู้จักวัดป่าวังน้ำเย็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาอันเป็นศูนย์รวมศรัทธาและความภาคภูมิใจของชาวมหาสารคามและได้รู้จักจังหวัดมหาสารคามเพิ่มมากขึ้นสุดท้ายนี้กระผมขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมครั้งนี้ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขสนุกไปกับการรับชมการแข่งขันกีฬามวยไทยในวันนี้ขอให้ผู้จัดทุกท่านได้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์คาดเชือกวัดป่าวังน้ำเย็นณบัดนี้ขอบพระคุณครับ เ
ต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านดร.สุทินคลังแสงเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากๆครับทุกท่านครับอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วครับจะได้ชมการแข่งขันชกมวยไทยคาดเชือก9 คู่ที่ประกบคู่มาอย่างดีนะฮะจัดมาอย่างเดือดให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมามันกันให้ตากันไปเลยกับอภิมหากาพย์มวยไทยสายไฟไทยไฟท์วัดป่าวังน้ำเย็นเยือนดินแดนแห่งสะดืออีสานเชิญท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาร่วมกราบสักการะมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามชมความงามสถาปัตยกรรมโบสถ์ไม้ตะเคียนทองแล้วมามันตาแตกกับเหล่าขุนพลไทยไฟท์นำทีมโดยแสนชัยไลออนน้องโอเขี้ยวเพชรดาวแพร่จรวดศึกก้าวสาตรายอดเทวินและเสด็จศึกใครจะโดนนับใครจะโดนน็อกมาลุ้นกันในวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ณ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 6:20 นาที เป็นต้นไป ทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟท์ Officialนำแร่ธรรมชาติตราช้างร่วมอนุรักษ์มวยไทยมอบเงินรางวัลพิเศษจำนวน 100,000 บาทให้กับนักมวยที่ใช้ท่าแม่ไม้จระเข้ฟาดหางในการชนะน็อกคู่ต่อสู้ร่วมอนุรักษ์มวยไทยโดยนำแร่ธรรมชาติตราช้างเอาละครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ไทยไฟท์คาดเชือกวัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะจังหวัดมหาสารคามนะฮะไหนชาวมหาสารคามอยู่ไหนเสียงไหนเร็ว สุดยอดนะครับขอบคุณที่มาชมนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจกันในวันนี้ดีใจได้เจอทุกๆคนเลยครับใช่ครับต้อนรับอย่างดีจริงๆนะครับแน่นอนว่าวันนี้สำหรับการแข่งขันของเรานะฮะจังหวัดมหาสารคามนะฮะบอกแล้วที่เราอยู่วัดป่าน้ำเย็นนะฮะหลายๆคนก็คือมาที่นี่เพราะความศรัทธาแต่หลายๆคนไม่รู้ว่าโหหลายๆคนศรัทธาจากทั่วโลกจากโคตรมวยที่นี่เหมือนกันเป็นดินแดนที่จุดเริ่มต้นของโคตรมวยแสนชัยครับวันนี้ถูกต้องเลยนะฮะตั้งแต่ยังเป็นแบบเบาะเด็กๆตอนนี้กลายเป็นทูตทางวัฒนธรรมของมวยไทยแล้วแล้ววันนี้ได้กลับมาชกที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งผมว่าสนุกแน่นอนนะวันนี้เต็มที่แน่นอนนะเดี๋ยวมาดูนะฮะวันนี้แบบเขาจะเอาแบบชนะน็อกหรือเปล่า TKO หรือเปล่านะฮะแต่ว่าบอกแล้วว่าถ้าเขานะครับวันนี้พี่แสนชัยชนะน็อกแบบท่าจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 100,000 บาทรอแจกอยู่แล้วเพราะจริงๆบอกเลยว่าทุกคนนะฮะวันนี้ถ้าเป็นนักมวยที่ใช้ท่าแม่ไม้มวยไทยของเรานะจระเข้ฟัดหางนะครับชนะน็อกคู่ต่อสู้นะฮะรับไปเลยนะครับจากเครื่องดื่มตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับสนับสนุนเงินรางวัล 100,000 บาทให้ไปเลยครับครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าใน9คู่นี้นะครับจะมีคู่ไหนที่ได้ 100,000 ไปหรือเปล่านะครับจากการใช้ท่าจระเข้ฟัดหางต้องชนะน็อกเท่านั้นด้วยนะครับถึงได้รับรางวัลไปนะครับทุกท่านครับแต่รางวัลยังไม่หมดนะครับเรามีรางวัลพิเศษมอบให้กับนักมวยที่ชนะด้วยนะครับ
โอ้เป็นมงคลสูงสุดเลยครับนั่นคือเหรียญพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เมื่อปี 2566 ครับมีการจัดสร้างถวายโดยคุณพิสารเตชะวิภาคหรือว่าป๋าต้อยเมืองนนท์นะฮะท่านรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับและรุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะฮะได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการพระเครื่องตอนนี้เลยครับซึ่งตอนนี้เขาตามหากันอยู่พี่เดี่ยวก็ตามหาอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หาไม่เจอแล้ววันนี้จะขึ้นมาชกก็ไม่ได้เพราะเป็นพิธีกรไม่งั้นอยากได้ทำไงดีคือถามว่าขึ้นมาชกก็ไม่ได้ว่าจะชนะด้วยนะเจ็บตัวทั้งหากนะครับเห็นเรามีรอยยิ้มกันขนาดนี้แต่คนที่มีรอยยิ้มมากกว่าเรานะฮะดูจะเป็นเหมือนบอสใหญ่ของเรานะฮะพี่มดนพพรวาทินของเรานะวันนี้นั่งอมน้อย ยิ้ ยิ้ ม มใหญ่ทั้งวันเดินไปเอาเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเอาไปเลยมีความสุขใช่ไหมคือปกติพี่มดจะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วมีความสุขแล้วก็เผื่อแผ่ความสุขให้คนรอบข้างด้วยแต่วันนี้พิเศษเรียกได้ว่าเป็นพิเศษเพราะอะไรเนื่องจากอะไรครับอ๋อเมียใจดีวันนี้อะไรนะครับเนี่ยวันนี้นะต้องบอกว่าเพราะว่ามีข่าวดีคือมีผู้สนับสนุนใจดีของเราเนี่ยที่แบบจัดหนักจ่ายหนักให้กับเราเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องจักรกลหนักเช่นแบบทั้งรถขุดรถตักนั่นก็คือวันนี้เราได้ผู้สนับสนุนใจดีนะฮะอย่าง Land Cross มาสนับสนุนไทยไฟนั่นเองโอ้โหเราก็ยิ้มไปด้วยต้องขอบคุณมากๆนะสำหรับ Land Cross นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ร่วมสนับสนุนเรานะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางพี่มดนพพรวาทินด้วยนะครับแล้วก็ไทยไฟวันนี้เราได้รับเกียรติเพิ่มเติมอีกครับเพราะว่าท่านผู้บริหารจากทาง Land Cross เนี่ยนะครับได้มาชมการแข่งขันและเดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์ด้วยนะครับที่เราจะได้รับทราบแล้วครับว่าด้วยเหตุผลใดนะครับในการที่เข้าร่วมสนับสนุนไทยไฟในครั้งนี้ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สุขสนานแน่นอนครับผมแน่นอนครับก่อนจะไปลุยนะฮะกดคู่มวยมันๆซะแน่นอนว่าผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะก็อยู่รอบๆนะฮะของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เราจะเห็นว่าใครตอนนี้นะฮะมีกระบองนะครับทั้งสีเขียวสีแดงเรามาดูกันดีกว่านะฮะใครมีกระบองสีเขียวนะกระบองช้างนะครับขอเสียงหน่อยเลยฮะตีกระบองเราดังๆหน่อยนะชูกระบองขึ้นมาโอเคขอบคุณมากๆนะครับวันนี้สวยสดใสมากๆนะครับเรามีการเปลี่ยนรูปแบบด้วยนะฮะน่ารักสวยงามกว่าเดิมนะครับอีกหนึ่งกระบองของเรานะฮะข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่งสีขาวชูให้ชัดๆหรือว่าจะเคาะตีกับเพื่อนๆก็ได้นะครับแดงขาวอีซูซูส่งเสียงมาโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้อยู่นี่เลยครับทั่วเลยนะแต่ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีกระบองหรือเพิ่งเข้ามาทีหลังเขามาเพื่อไทยไฟอยู่แล้วผมว่าพร้อมกันหมดเลยดีกว่านะฮะดังนั้นอยากเก็บภาพนะครับทุกๆคนพร้อมๆกันเลยนะครับมีหรือไม่มีนะครับปรบมือดังๆให้กับผมและส่งเสียงดังๆเลยนะครับทุกคนพร้อมกันนะครับไทยไฟขาดเชือกส่งเสียงมาเยี่ยมครับต้องการพลังงานจากนี้จนถึง4 ทุ่มขอพลังงานแบบนี้ฮะไปกันเลยดีกว่านะฮะไทยไฟคัดเชือกนะฮะวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับเปิดความมันนะฮะความคมชัดมันสตาร์แต่ที่ PPTV HD นะครับบอกเลยว่าเริ่มคู่แรกพิกัดน้ำหนักนะ64 กิโลกรัมนะครับเอาแบบเบาๆซอฟๆไปก่อนนะฮะคนแรกยอดมวยจากอาร์เจนตินาครับเจ้าของสไตล์เดินหน้าและท้าชนขอเสียงต้อนรับอาร์เจนตินาขาโหดอันเดรสเมราอันเดรสเมราอาร์เจนไตขาโหดประเทศอาร์เจนตินามาด้วยรอยยิ้มนะฮะความมั่นใจครับแหมปูมาอาจารย์ตายขาโหดยิ้มให้เด็กน่ารักแต่พอขึ้นเวทีคุณดูครับสีหน้าแววตาเปลี่ยนเป็นคนละคนสมาธิมานิ่งก็จริงของคุณมาผมแล้วอาจารย์ตายขาโหดคุณจะมีอะไรโหดกว่านี้ไหมถ้าในพิกัดนี้ครับต้องพบยอดมวยจากเมือง101ครับนี่คือแชมป์อิซูซูไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2025 แล้วมาพร้อมกับพลังอิซูซูดีแม็กซ์ดูวันแอดออลลี่ปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับนักล่าเมือง101ก้าวศาสตราสจ.วิชิตเมือง8 ริ้วก้าวศาสตรา
สจ.วิชิตเมือง8ริ้วนักกล้าเมือง101ประเทศไทยHere in the Kingdom of Thailand, we just celebrated the Songkran Thai New Year, a time for family, a time for celebration, time for a lot of festivities, of course, and of course, celebrations and the festivities continue here tonight on the big Thai fight. It's good to be here once again, and what an international show we have for you. 9 action-packed fights with athletes from 5 different continents. And there you see our Thai commentary team. On the left, it is Somsit Jongjaha, Olympic gold medalist, and on the right was Mr. Takhian. And kicking us off for our first bout this evening, it is Argentina taking on Thailand. In the white corner, we've got Andres Mera. He is 34 years old. He's 172 centimeters tall, hailing from Argentina. 24 fights in his record, 19 victories, 5 defeats, no draws. And his opponent fighting out of the black corner, it is Kaosatra Socha Wishit Mung Bat Liu. His real name is Satra Wong Somson. 28 years of age, 175 centimeters tall. And he's from Roy Province, which is not too far from Mahasarakham. Has a total of 125 fights, 96 victories, 27 losses, and 2 draws. Isuzu Thailand Championship winner at 65 kilograms. Sorry, his last name was Wong Somsi. I think I messed that up, Ali. Great start to the show. Anyways, we are live here in Mahasarakham province. Of course, deep in the heart of the Isan region. I am Kevin Chaikrit Amlin. I'm joined here in commentary with my longtime friend and colleague, Ali McOney. Great to be here, Kevin. Really pumped for this show, especially this first fight, clash of styles. I mean, we've seen Kaosatra fight a lot. Under a different name, though, he's one of these fighters that's very technical, and he can see what you're about to throw. He can see things coming a mile away. Very good, very technical, good at reading his opponent and dissecting things very quickly. Whereas Andres Mera, I mean, he's no stranger to Thai fight. He's actually fought someone that's fighting next, Jaruadsuek. He lost on points to him, but he showed a lot of heart and didn't make it easy for Jaruadsuek. Really looking to see if he can use his clinch. He's training with the infamous Diesel from FA Group. He's got his own gym now in Singburi, which is in central Thailand. But Andres likes to keep things, he likes to do the complete opposite to what Kaosatra wants to do. He wants to get in there and rough you up in the clinch, use his boxing and make it a dirty fight. I'm really looking forward to this one, Kevin. Yeah, one thing's for sure. I mean, what we know about Kaosatra, he's never going to make it easy for his opponents. A very well-rounded fighter, and of course, undefeated here on Thai Fight. Yeah, you're right. I mean, the record speaks for itself for Kaosatra. 8 wins, 2 of those wins coming by knockouts. Like you said, no losses, no draws. One of the biggest wins, I think, in his Thai Fight career has to be against Ponek, who's a former Omnoi and Rajasthan Stadium champion too. That's right, and the referee in charge for this one is Balawat Kaksinton. Judges ringside, Pokit Brampayun, Sema Tipkiri, and Yongyut Apai Saw. The president of the judges and referees here in Thai Fight is Dr. Sawang Wittiyapitak. And really good to be here in Mahasarakham. Of course, later on tonight in our main event, it is going to be Saenchai, PK Saenchai Muay Thai Gym, making a
comeback fight here in Mahasarakham after 30 years. That's right, his hometown, and he hasn't fought here for over 30 years. I asked him at the back, when was the last time you fought in Mahasarakham? Well, maybe when I was 11 or 12. So that's saying something. That's going to be a great main event, but we kick things off with round number 1 between these two. Good left body kick from Andres Mera. That's right, Kaosatra from Thailand taking on Andres Mera from Argentina. 64 kilograms for this one, and you really see early on Kaosatra attacking the legs of Andres Mera. But this is what I expected Mera to do, Kevin. Come out aggressive, be on the front foot, start letting his punches go, especially his straight punches. Yeah, quite honestly, you're not going to beat Kaosatra in a technical game. There's no way. I mean, the experience is all there, and he's undefeated here on Thai Fight. He's had 8 wins so far, and he's had 8 victories. I mean, ever since he joined in the Isuzu Thailand Championship Tournament, he's made a name for himself very, very fast here on the brand. Good elbow on the inside by Kaosatra into the clinch once again, somewhere where Mera may not want to be against Kaosatra. Yeah, I mean, Kaosatra just got all that experience over him. It looks like he wobbled him slightly with that elbow. I mean, that elbow could wobble an elephant, and that's how hard it is. Mera took it really well from what I've seen. And hitting the cup there. Obviously not a foul in Muay Thai, but accidental, of course. Fight continues. Believe it or not, Ali, there's been an update. It is a foul now. Oh, excellent. 2026. It's a new year, Ali. Kick to the body once again by Kaosatra. Kaosatra closing the distance, attacks the body once again. Deep, heavy press from Andres Mera. Andres Mera once again on the back foot. Good combinations put together by Andres Mera. Kaosatra returns with the right hand. Yeah, Mera starting to take quite a bit of punishment in this round now, not having a lot of success like he did at the beginning of the round with his own boxing. Now with the fight going the way it is, you're just wondering when Kaosatra may stop Andres Mera. We need to see more from Andres Mera, Ali. We definitely do. Got to really keep an eye on the clinch though with Kaosatra, because he's trying to go for the long guard and then land that left elbow right through the guard. The best range that Mera wants to be is at the boxing range, inside the pocket, but not get into the clinch like we just saw there. Yeah, I mean, that knee took a huge devastating effect on Andres Mera, but returns with a nice right hand. Andres Mera, once again, takes another low kick. He blocked it, but didn't take it well. Either way, good uppercut from Andres Mera. Taking we don't see too often in Muay Thai, unfortunately, but a very effective one. And a low kick once again hurting Andres Mera. Andres Mera returns to one of his own. Seems like Kaosatra was not impressed with Andres Mera's low kick. Good team to the midsection. Combination attempt. Mera needs to start blocking these body kicks. That was a good attempt. So he stopped blocking the low kicks as well. There's a big left body kick from Kaosatra. He's built a career on that, and that is the end of the round number 1. What a round.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย It was an excellent first round for Kaosatra. Liu really taking the fight to Andres Mera. I mean, stunning him a couple of times too. A well-rounded
first round of performance, whether it was the hands, the knees, the kicks, it was all Kaosatra. Andres Mera, he did have his moments, but Kaosatra, let's be honest, Ali, was just too much for the Argentine. Yeah, way too much. I mean, you talk about the kicks. The one kick that stood out the most for me was the low kicks. That came at the end of the round. Also, this elbow as well that you said could put down an elephant. I'm not going to disagree with you there, Kevin. That's a really good shot. Let's see if Andres can regroup, and try and execute a better second round. Though I wouldn't test it on an elephant, Ali. I think it's a really bad idea. And ladies and gentlemen, of course, later on tonight in the co-main event, so before Saenchai's fight number 8, it is going to be Lion Muliti Tamanat Prompao taking on Toby the Weaponsmith from Australia. 77 kilos of Muay Thai action, but that's later on tonight. A fight that I'm looking forward to. Here we go. Round number 2 is underway, and a more aggressive from Andres Mera. Good low kick once again from Kaosatra. Left hand connects for Mera. Yeah, this is a lot better for Mera. This is what his corner told him to do. Start letting your punches go and put the pressure on Kaosatra. This is much better from him. Absolutely. Doing all the right things now, Mera, but staying into the clinch against Kaosatra, that is not one of the right things, but staying outside and banging with Kaosatra, perhaps that is the route to go. Andres Mera, he can give some punishment. You can see it right here, but into the clinch. Immediately, Kaosatra makes space for himself and then throws the knee. But Mera's being smart with the clinch so far. He's going for the close body locks and pushing Kaosatra onto the rope, so he can't work the clinch at all. This is a bit better from Kaosatra, getting his extension there with the arm. There's that left elbow, Kevin. Easier said than done. I mean, take a look, Kaosatra. No matter how close Mera is getting, he always manages to find space to throw his knees just like that to the midsection, pulling him as if he was nothing. Incredible from Kaosatra, showing his prowess, showing how good he is. Head kick attempt there from Kaosatra, knee to the body and back into the clinch again on the ropes. Protect yourself at all times, guys. I mean, Kaosatra was in his right mind to throw that head kick, and back into the clinch he goes, working away, trying to get a bit of separation here by extending the arms. And now he's got the double collar tie on the back of the head. Now that is not where you want to be. Mera wants to try and push his hands into the face of Kaosatra, try and push the hands as best he can. Yeah, that's the last place you want to be against a very experienced clinch and knee fighter like Kaosatra, who's not only a clinch and knee fighter, very well rounded, but let's be honest, he's very good in there as well, Ali. Knee once again for Kaosatra into the clinch. Knee once again and pulling the head of Mera down. Saved by the referee right there in that clinch exchange. A few more seconds and Kaosatra would have had the opportunity to throw a knee to the head. Oh, that could have been nasty, and I believe there's some swelling on the right cheek of Mera. Does not look good for the Argentine. Elbow once again and a right hand. Mera refuses to go down. One heart, one determination being shown by the Argentine. Yeah, he's tough, Mera. He is tough. And definitely showed it in his last fight against Jaruadsuek and showing it here right now. I think that swelling came from one of those elbows, Kevin. That's right. As legendary commentator would say, Jim Ross, he'd say he's tougher than a $2 steak, and I can see it right here. Left hand, or left elbow once again. Mera turns the elbow of his own. Right hand from Mera. Into the clinch we go. The referee did not see it. Activity immediately decides to separate them, but Mera comes back with some hands. Oh, vice grip lock right here. This is so difficult to get out of. Good work there from Kaosatra to get some really good points and cause some more damage. And that is the end of round number 2.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย Isuzu ประวิตรกรุ๊ปครบรอบ 60 ปี ขอบคุณที่ไว้วางใจปุ๋ยเรือใบไข่มุก
Take a look at the action from the second round. Some hands are being displayed early on in the round by Andres Mera. However, as the fight continued, Kaosatra, he decided to get close. He decided to initiate that clinch and then started going to work on his opponent, Andres Mera. It was all about the inside fighting that won that second round for Kaosatra. It was the knees, it was the elbows. Take a look at that knee to the midsection. I mean, that took the wind out of the Argentine. No doubt about it. Let's be honest, Kaosatra is up 2 rounds, Ali. I don't see any way else to score that one. Yeah, I completely agree with you. I mean, the second round started like the first round did. Andres Mera having a good start, you know, blitzing Kaosatra with the punches, but then Kaosatra was able to just subdue him inside the clinch and hold on and create some room, land that elbow, land the knee, land the head kick. It's all Kaosatra for me at the moment, Kevin, but let's see if Andres Mera can finish on a high in the third round. Good elbow there from Mera. Yeah, ever since we saw Kaosatra compete in the Isuzu Thailand Championship, we knew he was going to be a problem for everybody else in that exact same weight class. Whether it's 64 kilograms, 65, he can take on them all. Right-hand attempt from Kaosatra. Kaosatra into the clinch once again. I mean, I'm going to say it again and again and again because that's what's working for him. Yeah, never change a winning formula, Kevin. You've got to stick to what's working for you. And at the moment, Kaosatra is just absorbing the punishment from Mera with the boxing and just closing him down, getting him straight to the clinch, trying to land that left elbow. I just don't know what Andres Mera eats in the morning because he's absorbing so much of these heavy shots, taking so much punishment, and just refusing to go down. That elbow, once again, how is he still standing? Yeah, he's taking more punishment than an electric chair at the moment. Doing very, very well to hold on. Yeah, some may say I'm pretty shocked. Electric chair reference, Ali. And into the clinch, he's trying to protect his body with that elbow. Not the wisest of ideas. The protection nonetheless. We saw Mera's corner saying to him in between rounds, trying to throw the uppercut. I mean, I could say that there is an opening for it as Kaosatra comes forward, but it's just trying to time that shot as it comes in. Spinning back elbow there by Mera. Chopping body kick by Kaosatra. Yeah, jab by Kaosatra into the clinch, and it doesn't look like Kaosatra wants to punish him anymore. And you can understand that. Giving him the mercy stoppage, or at least maybe he thinks he can regroup and land some more effective shots on the outside, back into the clinch. Yeah, I mean, Kaosatra, he knows he's won this already. You see the inactivity in the clinch, almost teaching him a lesson. And again. Don't think we'll be seeing a 4th round, Ali. I don't think we will. Not one bit. Good lock there from Kaosatra. Of course, we say that because if it is a draw, we go into a 4th round. And this is not going to be a draw, ladies and gentlemen. Hand combinations by Andres Mera, but neutralized by the clinch once again of Kaosatra. Big knees in the clinch here, big left knees from Kaosatra. It's the placement of all of his shots though, Kevin. He hasn't really wasted a shot, he hasn't thrown anything without knowing it's going to land. Good elbow there by Kaosatra. Cut. Andres Mera landing with the elbow and cut Kaosatra. Yeah, Kaosatra actually got caught here in this matchup, and I don't think it was an elbow that he was expecting. What a clean elbow from Andres Mera. That's a little victory within itself. You've got to give it to Mera, Kevin. He's tough. He's tough. Of course, not the first time we've seen him here on Time Fight. Nonetheless, this beautiful display of heart being shown by Andres Mera, but there's no way he's going to get his hands raised at the end of this one. Kaosatra, just dominant throughout the 3 rounds. Yeah, couldn't agree more, but Mera showing a lot of grit, a lot of heart. Definitely can see him coming back. Let's take a look at the replay here. There's that big elbow from Kaosatra. And again, and sometimes you wonder, how much elbows can this man take? Knees to the midsection, just punishment on the inside. Spinning elbow attempt from Andres Mera. There's the elbow that actually sliced Kaosatra open. Kaosatra not taking a liking to that one. Let's now go to our MCs for the official decision. Coming up next, it is Jaruadsuek taking on Sed Rahu. เอาละครับมาครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะประกาศผลนะครับและผู้ชนะนะครับ The winner is The Black Corner Kaosatra สจ.วิชิตเมือง8เร็วสุดยอดขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับก้าวสัตรานะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอันเดรสเบล่านะครับทำได้ดีมากๆจริง เอาละครับต่อไปนะครับเราต้องมีรางวัล เข้าเป้าใช่ครับต่อไปมีรางวัลพิเศษด้วยนะครับบอกแล้วสำหรับวันนี้ที่มหาสารคามนะครับเหรียญพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2566 นะครับและลำดับต่อไปเรียนเชิญครับคุณชุมพิษเดชรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามให้เกียรติมอบเลยครับสวัสดีครับขอขอบพระคุณคุณชุมพิษเดชรัตน์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลแห่งความเป็นมงคลนี้กับนักกีฬาผู้ชนะของเราขอบพระคุณมากๆครับท่านครับเอาละครับยังความมันนี่แค่คู่แรกเท่านั้นยังมีอีกหลากหลายคู่รอสักครู่นะฮะกลับมาลุยกันต่อกับไทยไฟท์ฆ่าเชือกครับไทยไฟท์วัดป่าวังน้ำเย็นเยือนดินแดนแห่งสะดืออีสานเชิญท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาร่วมกราบสักการะมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามชมความงามสถาปัตยกรรมโบสถ์ไม้ตะเคียนทองแล้วมามันตาแตกกับเหล่าขุนพลไทยไฟท์นำทีมโดยแสนชัยไลออนน้องโอเขี้ยวเพชรดาวแพร่จรวดศึกก้าวซาตรายอดเทวินและเสด็จศึกใครจะโดนนับใครจะโดนน็อกมาลุ้นกันในวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ณ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 6:20 นาที เป็นต้นไป ทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟท์ Officialร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยฮิตาชิแลนด์ครอสตัวจริงในทุกงานลุยลีดเวย์ผู้จัดจำหน่ายกุญแจไทยโซเล็กซ์ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ไทยไฟท์ฆ่าเชือกวัดป่าวังน้ำเย็นครับทุกท่านครับตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ว่าชุมพิษเดชรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามอยู่เคียงข้างผมแล้วครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับท่านครับท่านครับขออนุญาตเรียนถามครับเพราะว่าโดยท่านมีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆเรื่องนะครับด้านความเป็นอยู่รวมถึงเรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับเลยอยากถามนโยบายทางด้านกีฬาที่ท่านจะนำมาใช้ในการพัฒนาส่งเสริมสุขภาพของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามครับท่านครับครับในของจังหวัดมหาสารคามนะครับมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเยาวชนนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุเรามีการรณรงค์ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับอีกทั้งยังส่งเสริมในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับเช่นการจัดกิจกรรมไทยไฟท์ในวันนี้นะครับนอกจากได้รับชมการแข่งขันมวยไทยอันเป็นมรดกของชาติแล้วยังเป็นการเชิญชวนให้ผู้สนใจกีฬาและการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งได้รับชมความสวยงามของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับแล้วก็รวมถึงได้ไหว้พระทำบุญในคราวเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ผมขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับให้มาสัมผัสความสวยงามทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคามอาทิพระบรมธาตุนาดูลพระประธานกันทรวิชัยสะพานไม้แก่ดำและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับชาวจังหวัดมหาสารคามยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความยินดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นการส่งเสริมทางการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับก็จะได้ทั้งบุคคลที่อยู่ในมหาสารคามด้วยแล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวด้วยครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับขอบพระคุณครับไปลุยต่อกับคุณเป๊กบนเวทีครับ
แม่มองจากบนเวทีแต่ละคนก็มีความสุขนะยิ้มแย้มระวังนะฮะยิ้มขนาดนี้กรามค้างนะครับเพราะว่าเมื่อยกรามใช่ไหมฮะแต่ไม่เป็นไรถ้าคุณเมื่อยกรามหรือเมื่อยมากกว่านี้เช่นแบบไปต่อยมวยก็เมื่อยออกกำลังกายไม่ก็เมื่อยนะฮะหรือว่าอยู่หน้าจอนะครับแค่เล่นคอมนานๆยังเมื่อยเลยนะครับบอกแล้วว่าอยากให้คุณนี่ถ้าเมื่อยช่วยได้คือลองใช้สเปรย์นะฮะเอ็มซินสูตรเย็นครับคุณเดียวเนี่ยเป็นไงไม่ต้องนวดไม่ต้องนวดช่วยได้เลยยาสเปรย์เอ็มซินสูตรเย็นช่วยบรรเทาทั้งอาการปวดบวมอักเสบของเอ็นข้อแล้วก็กล้ามเนื้อได้ด้วยพ่นยาสเปรย์เอ็มซินนะครับขออีกทีนะฮะไม่เราเพิ่งมานะครับเมื่อคุณฉีดพ่นยาสเปรย์เอ็มซินนะครับจะมีเป็นละอองขนาดเล็กครับทุกท่านครับทำให้สามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างง่ายดายเลยนะครับโดยที่ไม่เหนียวเนินหนะไม่เปื้อนเสื้อผ้าแล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะครับเพียงแค่คุณฉีดก็รู้สึกสบายทันทียาสเปรย์เอ็มซินตัวจริงเรื่องบรรเทาปวดนะครับหาซื้อได้แล้วตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปเลยครับใช่บอกเลยนะสายเรานะฮะสายกีฬาอย่างเรานะชอบมากตื่นตั้งแต่ตี 4วิ่งลากยางโอ้โหสุดยอดพวกเรานะเสริมความแข็งแรงเราก็ต้องดูแล recovery ตัวเองด้วยใช่ครับเอาละครับมาลุยกันต่อนะฮะคู่ที่2ดีกว่านะครับเป็นซุปเปอร์ไฟท์นะครับพิกัดน้ำหนัก63กิโลกรัมคนแรกจะไปเลยนักสู้จากโมร็อกโกครับสัญชาตญาณนักล่ามาเต็มเปี่ยมขอเสียงต้อนรับ Lion of Middle พญาสิงห์แห่งเมืองมิดเดิลซาอิราโฮซาอิด ราโฮ Lion of Middle ประเทศโมร็อกโกมาแล้วครับบินมาไกลจากโมร็อกโกเพื่อมาขยี้ศัตรูบนเวทีแห่งนี้ณมหาสารคามถ้าอยากได้คำว่าชนะไปต้องถามคนนี้ก่อนนะครับเขาเป็นยอดมวยจากโคราชนะครับเป็นเจ้าของแชมป์อิซูซูไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ2025 ด้วยและมาพร้อมกับพลังอิซูซูดีแม็กซ์ The One and Only ปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับกับเพชรฆาตเมืองโคราชจรวดศึกสจ.วิชิตเมือง8ริ้วจรวดศึกสจ.วิชิตเมือง8ริ้วเพชรฆาตเมืองโคราชประเทศไทย After a dominating performance from Kaosatra Socha Wishit มือง8ริ้ว we move on to our second bout of the evening international matchup between Thailand and Morocco, fought at 63 kilograms, and it is Kaosatra's teammate that is about to compete here in the ring tonight.
In the white corner, he is competing against... But first, Ali, we got to introduce ourselves to the audience at home. If you're just tuning in, my name is Chai Krit Amlet, also known as Kevin. This is my good friend, longtime friend and colleague, Ali Makoni. And you are tuned into Thai Fight, Wat Pa Wang Nam Yen. Of course, we got a lot of action here tonight. 9 fights. We've already seen 1, but 8 more to go. 7 glove fights. No, 7 patch-up fights, excuse me, and 1 glove fights in the main event. But Ali, please continue introducing the opponent fighting out of, or the competitor fighting out of the white corner. Yeah, here we go. So we've got Sed Rahu, whose nickname's the Lion of Medel. He is 31 years old, 178 centimeters tall, representing Morocco. He's had 46 fights, 34 victories, 12 defeats, and no draws. And his opponent fighting out of the black corner, as we mentioned before, he's a teammate of Kaosatra. It is Jaruadsuek, Socha Wichit Mung Bad Liu. Your name is Green Gai Tanan Tai Song, 25 years of age, 176 centimeters tall, from Nakhon Ratchasima province, located in the northeastern part of town. And he has a total of 116 fights, 86 victories, 28 losses, and 2 draws. An Isuzu Thailand Championship tournament winner. And he's also a Thai Fight tournament winner. 2 different weight classes, in fact. Thai Fight winner at 67 kilograms and Isuzu Thailand Championship tournament winner at 63 kilograms. Love watching him fight. Jaruadsuek, really good fighter. Spent a lot of time at Kiat Navy, which is a gym on a Navy base, funny enough, in the east of Thailand, in Rayong province, if I'm not mistaken. It's in Chonburi province, in fact. There you go. Not too far away, but watch out for the slick boxing of Jaruadsuek, whereas Sed Rahu, he's on the other side of that kind of skill set. He's very aggressive. He's never in a dull fight, Sed Rahu. Loves to come forward like this. Great overhand right, left hook, spinning elbows, fly knees. He's got it all, Kevin, and he's a brawler. And he's got a lot of power. Yes. That we cannot forget about him. He does have victories on the big Thai fights. Does have knockout victories as well. I always look forward to 2-2 Sed Rahu's fight. Good low kick there from Jaruadsuek. Jaruadsuek, just like his teammate Kaosatra, very experienced, very well-rounded, and wait for the correct opportunity. At the moment, it's Sed Rahu being the aggressor, as he always is. If you've got a good boxing base like Jaruadsuek, you know, you make for a really good technical fighter. Sed Rahu's doing a good job at the moment, staying on the outside, using the right hand. It's a perfect punch to unlock southpaw. It goes straight through the guard. You've got to line yourself up for it as well, and Sed Rahu's doing a good job of that, Kevin. Yeah, we've seen a lot of Moroccans come through lately. I mean, there's so many Moroccans here in Thailand right now competing in Muay Thai. It's all about making a name for yourself. It's all about standing out. Because, of course, Muay Thai competitions, they want to have the best of each nation. And Sed Rahu, I mean, he's done just that recently. Knee to the midsection by Jaruadsuek. Maybe he's been watching his teammate Kaosatra recently. Yeah, potentially. I mean, he's same as Kaosatra. He can adapt on the fly. He's very good at using all the Muay Thai weapons at his disposal. We've seen a bit of everything so far from Jaruadsuek. Expect him to adapt wherever this fight goes. Overhand right attempt by Saenchai, but good elbow by Jaruadsuek. And again, elbow on the inside and bad positioning for Sed Rahu in the clinch. Yeah, it's not good when your opponent has his palm over your head like that and just sticking you out the ropes. Low kick by Jaruadsuek, left hand, elbow into the clinch once again, and now just ragdolling Sed Rahu. You see with the straight as well from Jaruadsuek, he's throwing it fast and light so that he can just get cut through the range, and then literally after that throw the elbow. But you want to watch out for Rahu though, because he's unpredictable and wild like this. Yeah, I thought he just unbalanced Jaruadsuek. Maybe he would have got a count there, but Jaruadsuek keeping his composure very nicely. Get into the clinch, Jaruadsuek. I mean, these Socha Wichit Mung Bad Liu guys, they love to clinch, don't they? Yeah, they do, and they're very good in the clinch. In the clinch, the main thing you've got to do is make sure it hits a square on with your opponent. Jaruadsuek has been able to get side control too much in this round, and that is the end of round 1. Don't go anywhere, because round 2 is coming up next.
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างการบินไทย So let's take a look at the replays from round number one. An aggressive start from Sed Rahu. I love this straight right to the body. That's exactly what you got to do against the southpaw. But then Jaruadsuek started to wake up and start to land his own shots. I mean, funnily enough, the straight left in southpaw unlocks the orthodox, and that's what Jaruadsuek started to do. It was in the clinch where Jaruadsuek had the most success, getting side on and taking the back of Sed Rahu, almost throwing him into the commentary box where me and Kevin are sitting right now. And the advice from Sed Rahu's corner was you've got to come forward and let your punches go, throw 3-4 punch combinations. I think that is a good tactic to use against a technical fighter like Jaruadsuek. You don't want to give him too much time, too much air to breathe, but saying it is easier than doing it, Kevin. Absolutely, and here we go. Round number two is now underway. In my opinion, anyways, Jaruadsuek took that first round. We need to see more from Sed Rahu and stay away from the clinch by any means necessary. Stay outside. Go for a brawl against Jaruadsuek. It's all about spoiling the clinch, you know. You can lock the arms, you can lock around the waist and move your opponents towards the ropes so they can't do anything, forcing the referee to break it up. Yeah, once again, a kick to the body and a low kick by Jaruadsuek, who is now on the back foot. Once again, kick to the body, and that echoed throughout the temple here in Mahasarakham. Sed Rahu pushing forward once again, takes a right hand, knee to the body by Sed Rahu. Sed Rahu, you can see the damage he's caused. But hopefully you'll see it soon on the right eye of Jaruadsuek. A lot of bruising and it's reddening. Kick to the body again from Jaruadsuek. Knee to the body. Left hand into the clinch. Sed Rahu doing a good job of staying close, but nice trip there by Jaruadsuek. Yeah, let's see how Sed Rahu's going to respond to this. Got to start letting these punches go. And again, Jaruadsuek taking the back inside the clinch, racking up some really valuable points. Absolutely. In that position. And that shows control, Ali. And control is very important in the sport of Muay Thai. And again, dominant position for Jaruadsuek. Did not manage to throw a knee. But anyways, he's showing the judges here that he is in full control. Jaruadsuek on the back foot, manages to throw a kick to the midsection, goes for the low kick, knee, or kick, excuse me, to the midsection, left hand into the clinch we go again. Yeah, Jaruadsuek just making it a lot easier for himself by walking down Sed Rahu and roughing him up inside the clinch. Rahu's locked in a straight jacket when he's inside the clinch. There's that left body kick from Jaruadsuek, and back into the clinch we go. Notice though the right hand of Sed Rahu may have caused Jaruadsuek some issue. Someone is bleeding in there, Kevin. Yeah, I wonder who that may be. Thankfully, it's not us. Here it is, going forward once again, going for the left hand. Takes the back and just dumps it. Look at these. But Rahu still back up to his feet. Left elbow's being thrown by Jaruadsuek. Again, taking side control inside the clinch. Even though not a lot happened there, the positioning wins you points as well, even if you can't land any knees or any strikes at all. Beautiful left knee there by Jaruadsuek, having his way with Sed Rahu in round number two. Yeah, we sound like a broken record, Ali. We're saying it time and time again, but that's just the fact of the matter, and that's the end of the second round.
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยอีซูซูเครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีตังกุยจากตรา GSD. Here we go, let's take a look at the replays from round number 2. Jaruadsuek did get dinged at some point. There's a big swelling on his right eye, but it was all him in that round, really inside the clinch. There's that beautiful sweep there from Jaruadsuek, sweeping Sed Rahu down to the canvas. And that left body kick that was very precise, Sed Rahu wasn't able to block it at all. And Jaruadsuek was just able to keep on landing some significant shots, especially with the boxing, and a lot more so inside the clinch. There's that left elbow on the replay. It's all Jaruadsuek. Like you said, Kevin, we're going to sound like broken records, but I mean, we're seeing the same thing here. Absolutely. Let's thank our sponsors here tonight. It's Chang Mineral Natural Still Water, Padejsuek Sales Co. Limited, Jerutuk Thailand, Kaimuk Fertilizer, Thai Airways International Public Limited Company, Solex Key Thailand, MSIN Spray, Aso Skin Hospital, Thai Fight International Boxing Association, PPTV HD 36, Mahasarakham Province, Som Thai Complex, Tonson Market, and of course, our host here tonight, Wang Nam Yen. Round number 3 is underway, and it looked like Jaruadsuek was stunned momentarily, now fighting on the back foot, but into the clinch once again, and that's just a place where he's very comfortable up to this point here in this fight. Yeah, it is, but it looks like Sed Rahu is caught in his right eye, sorry, his left eye. Both of them have got damage on the eye. Jaruadsuek with the swelling and Sed Rahu with a cut. Oh my goodness, that cut is not looking good. He is bleeding out non-stop. Dr. Jaruadsuek needs to take a look at this, of course, known to the stretcher crew at home as Dr. Doom. Let's see if the fight can continue. Ali, can you take a guess? I hope it will. And it's it not will. In a bad place. It will. Yeah. So the cut's just on just below like the eye socket there, on the cheekbone. So it's not going into the eye and disrupting the vision. Here comes an elbow from Jaruadsuek trying to get a late finish in the 3rd round. He is desperate for that finish. He's like a man possessed, a shark that sees blood in the water. He wants to get this done and over with. Doesn't Jaruadsuek translate to something like torpedo in Thai? Rocket launcher? Yeah, war rocket. War rocket, there you go. Literal translation. He's letting those rockets fly right now in the 3rd round. But I'm pretty sure it just pretty much means missile, right? Taking them back, and the referee's having a hard time separating these two. Well, separating Jaruadsuek more likely. Let's be completely honest, Ali. Well, you can't stop a missile when it takes off, Kevin. Yeah, but see, Brad Chumsuk, the referee in charge of action here tonight, or here in this matchup, has done a fantastic job here in the ring. Jaruadsuek as well have been really stamping an exclamation mark here in this fight. It's all about range management. So Sed Rahu needs to control the mid to close range so that he can land his boxing like he did in the 1st round with the straight. But he keeps on coming forward, getting wrapped up in the clinch by Jaruadsuek, who's able to score and land more points and chew up the clock as well and make openings for those elbows that he's landed. Oh my goodness, though, that cut does not look good. I understand. Doctor, let it continue. But at this point of the fight, he's truly being dominated in there. Been a well-rounded performance by Jaruadsuek. Sed Rahu's right side is red raw from all these left body kicks that haven't been blocked from Jaruadsuek. After this contest here, we'll see Yodthewin take on Liu Weni. And then after that, it is our favorite inmate here on Thai Fight, Padejsuek. So Bazario Lupayo Muay Thai Gym taking on Gabriel Bazario from Brazil. Oh, that punch rocked Sed Rahu in the elbow as well. Sed Rahu has gone down. Referee's not giving him a count though. He's getting up wobbly and the count comes in right now. Surprised how long that took the referee because that was a hard shot from Jaruadsuek. But I assume we're almost towards the end of the fight. On wobbly legs though, doesn't look like he wants to continue and the referee's waving. Oh, good refereeing right there. Sed Rahu was definitely hurt. Yeah, no need to continue though. I do think we're already at the end of that 3rd round. Nevertheless, you'd prefer to have a knockout victory on your record. And Jaruadsuek did that very nicely. He fought all the way till the end. Yeah, I mean, it was just Jaruadsuek getting into that furious flow of his. Here is where the stoppage was. So it started with this body kick. And then Jaruadsuek just came crashing in with the left elbow that wobbled
Rahu, you could just see that he was really hurt by that and stumbled down to the canvas, helped a little bit by Jaruadsuek with that little nudge from his knee. The power, the momentum, yeah, the accuracy of that elbow. Followed through with it, didn't he? He knew that he broke his composure, broke his stance. Entire body weight behind that one. There was no way Sed Rahu was going to continue after that. Excellent performance from Jerutuk. No doubt about it. We're looking forward to see what he has to offer next. เรียบร้อยครับเอาละครับแน่นอนครับตอนนี้ประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับคู่2นะครับและผู้ชนะครับ The winner is จรวดศึกสจ.วิชิตเมือง8ริ้ว from Thailand ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีแล้วก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะฮะ2ยกนี้นะ The Black Corner หมดเลยนะเอาละครับลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญมารับรางวัลพิเศษกันในวันฮะเหรียญพระจันทร์สุริยันนะครับเรียนเชิญนะครับคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่ออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะฮะมอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอแสดงความยินดีกับจรวดศึกด้วยนะครับขอบคุณคุณธนกรวังบุญคงชนะเป็นอย่างสูงนะครับทุกท่านครับความมันแบบนี้ยังคงมีต่อเดี๋ยวเราจะลุ้นกันต่อไปว่าจะมีการโป้งแล้วหลับน็อกกันเลยหรือเปล่านะฮะแน่นอนกับไทยไฟท์ฆ่าเชือกไทยไฟท์วัดป่าวังน้ำเย็นเยือนดินแดนแห่งสะดืออีสานเชิญท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาร่วมกราบสักการะมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามชมความงามสถาปัตยกรรมโบสถ์ไม้ตะเคียนทองแล้วมามันตาแตกกับเหล่าขุนพลไทยไฟท์นำทีมโดยแสนชัยไลออนน้องโอเขี้ยวเพชรดาวแพร่จรวดศึกก้าวซาตรายอดเทวินและเสด็จศึกใครจะโดนนับใครจะโดนน็อกมาลุ้นกันในวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ณ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 6:20 นาที เป็นต้นไป ทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟท์ Officialร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยยาสเปรย์เอ็มซินเครื่องปรับอากาศ Carrier Copper Ion เอาละครับไทยไฟท์วัดป่าวังน้ำเย็นกลับมาแล้วนะครับทุกคนนะฮะตอนนี้เข้าสู่ยก3เลยแล้วกันนะฮะไม่รออะไรแล้วนะครับซัดกันให้มันตาแตกกันต่อนะครับสำหรับซุปเปอร์ไฟท์คู่ต่อไปพิกัดน้ำหนัก67 กิโลกรัมครับนักสู้คนแรกมาจากประเทศจีนมาด้วยความดุดันนะฮะพร้อมกับอยากจะประกาศศักดาบนสังเวียนแห่งนี้ขอเสียงต้อนรับมังกรแห่งกวางตุ้งหลิวหวนเจียหลิวเหวินเจียมังกรแห่งกวางตุ้งประเทศจีน
นะครับหลิวเหวินเฉอจากประเทศจีนนะครับกำลังภายในไม่รู้เป็นยังไงแต่กำลังภายนอกวันนี้ต้องวัดกันหน่อยแล้วล่ะครับ ถูกต้องเลยนะฮะสมาธิดีมากๆนะครับเพราะเขาคนนี้ต้องเจอกับยอดมวยจากบุรีรัมย์นะครับผู้ที่มีหัวใจแกร่งดุจหินผาท้าทายทุกอารมณ์ความเจ็บปวดนะฮะด่านหน้าเข้ามาเลยครับไม่มีถอยอยู่แล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับขุนศึกปราสาทหินยอดเทวินมอราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงยอดเทวินมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงขุนศึกปราสาทหินประเทศไทย Here we go, moving on to our third bout of the evening, an international matchup between Thailand and China at 67 kilograms. Already we've seen decision victory by Kaosatra, Ywin Mera against Andres Mera, and we saw KO victory by Jaruadsuek, Ywin Mera against Sed Rahu. Now moving along to our third bout of the evening, but firstly, let's talk about the location we are at today. Of course, in Mahasarakham, we are at Wat Aram, probably known as Wat Pa Wang Nam Yen, was established in 2006 by Pratep Wachirian Sunton, also known as Luang Pa Chao Kun Surian Kosapanyo. Through the collective devotion of the people of Mahasarakham and faithful donors who contributed both land and resources, this site was transformed into a stunning temple that serves as a spiritual heart of the local community. Today, Wat Pa Wang Nam Yen has evolved into a premier Buddhist landmark and a major cultural attraction renowned for its breathtaking architecture. Wat Pa Wang Nam Yen stands as a profound source of pride for the people of Mahasarakham and visitors from across Thailand and around the world. Well, let's move on to this fight now. So in the white corner, we've got Liu Weni. He is 27 years old, 173 centimeters tall. He is from China. He has fought 37 times, 24 victories, 13 defeats, no draws. And his opponent fighting out of the black corner, he goes by the name of Yodthewin Morachpat Muban Jombung. His real name is Yodthewin Panlokso, 22 years of age, 172 centimeters tall, from Buriram province, located in the northeastern part of Thailand. He's had a total of 92 fights, 67 victories, 19 losses, and 6 draws. He is an Isuzu Thailand Championship tournament winner in 2024 at 67 kilograms. Now moving on to the referee in charge. It is Yongut Apaiso. Judging the ringside are Bukit Prampayun, Sematip Kiri, and Siprat Chum Suk. Did my research, Kevin, on Liu Weni. I like this kid. He's got good composure, really times his shots very well. Good foundation with the low kicks. Now, what I mean by that is they're good range finders. You see fighters miss a lot of their shots at the mid-range because they haven't found the range just yet. Liu Weni is very good with the low kicks, good at storming the pockets with the straights and his left hooks. He lost his last fight on points to Peduk, but he took Peduk into a 4th round decider and really pushed the young kid as well. Peduk is a good fighter that fights on Thai Fight and Thai Fight League, and actually fought earlier on today. That's right. Not on Thai Fight though. Just so the fans at home know, there's not a secret Thai Fight show somewhere else. And Liu Weni has got Muay Thai tattooed on his ribs, so you know he is committed to the art of Muay Thai, Kevin.
Absolutely, and he is in love with the sport, as so are we. Tough task ahead of him, though. I mean, Yodthewin's on a real good win streak right now. 8 wins in a row on Thai Fight, 6 of them coming by way of knockout. Yeah, what we know about Yodthewin, a very well-rounded fighter. He fight on the back foot, can go forward. He wins the fight by taking his time, though. But once he gets started, well, you can't stop him. You can just tell, though, from the way how composed he is. Look how focused Yodthewin is and landing everything effortlessly. He's controlling the mid-range so well. See the referee in charge. He's not happy with the pace of this fight. He wants to see more action. And fair enough, Ali. So do we and the viewers at home. Teep to the midsection by Yodthewin. He wants to use that teep, though, Yodthewin. It's so good to use against a fighter like Liu Weni that wants to use the low kicks, wants to use the punches. Very much an outside fighter, but so is Yodthewin. Good left hand from Liu. Liu Weni really composed here. Yeah, he's giving as good as he gets at the moment, Kevin. There's that low kick again. Yeah, looking for the trip on Yodthewin. God, good hands there from Yodthewin. Oh, they got caught, though, with a counter from Liu Weni. Liu Weni circling himself off the ropes into central ring. Good work there, good IQ from Liu Weni. Yeah, if Yodthewin's not careful, he will get caught by one of those counters from Liu. We know exactly what he's capable of. He is tough. Referee again saying needs more action. Yodthewin still trying to work out Liu Weni. He's not a very patient man, is he, the referee? No, but you can understand why. Absolutely, especially for the pace that we've seen already in the first and second bout. And the pace that we're seeing here on Thai Fight, whether it's the Big Thai Fight or Thai Fight League. Good right hand again from Yodthewin. So good on the outside. And he's looking for a knockout. He's looking to get this done early. He's really trying to look for that knockout, isn't he, with the right hand. As soon as they get into the short range, that's the punch that Yodthewin wants to use. Bit of a stalemate between the two of them, but there's that rangefinder from Liu Weni. And yeah, you can understand the referee pacing these fighters. I mean, don't forget, they were fighters themselves once upon a time. The referee in the ring, he knows exactly what he's talking about, and that's the end of the first round.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยนำแร่ธรรมชาติตราช้างประวิตรกรุ๊ปครบรอบ 60 ปีขอบคุณที่ไว้วางใจปุ๋ยเรือใบไข่มุก Very difficult to separate these two after the first round of action. For our third bout of the evening is Yodthewin in the black corner and Liu Weni from China in the white. And a lot of them, I mean, they're really canceling each other out with a lot of the offense. I'm having a difficult time separating these two at the moment, Ali. We've seen some good hands, we've seen some great counters, but we need to see more action in the second round to make things a lot more clear for us. But I mean, we talked during the break, Ali. I mean, slightly, you gave the round to Yodthewin. Is that correct? Yeah, I just think he landed with a few more effective shots, like we saw on the replay. That right hand that just moved Liu Weni back, but they're cancelling each other out. Like you said, it is a chess match. I was expecting this, Kevin. When I did my research, I knew that both of them were going to be composed, technical fighters with different skill sets. Liu Weni wants to go for the low kicks and the punches.
Whereas Yodthewin wants to go for a bit of everything, starting with the teeps and the body kicks. Here we go, round 2. Yeah, we definitely need to see more action, more pacing here in this round. Got to make it more clear for the judges, for the audience here, and the audience watching at home. Head kick attempt from Liu Weni. Liu Weni waiting for that counter, but a good kick connecting for Yodthewin. And kick in return by Liu Weni in the mark. Can't wait too long though against Yodthewin. He's sharp. Just like that, and be connecting with the hook upstairs. Very nicely done from the Rakhine native Yodthewin. But also that body kick, Kevin. That body kick is money. And he's starting to land it. Starting with the teep as a good rangefinder, trying to find it, and then starting to land it at will. It's throwing it as just before then, when Liu Weni, he knows the split second before he's about to throw a shot. There's the right hand. Yeah, this is the moment where Liu Weni needs to start to wake up. He's been hit a couple of times already here in this round. He's taking solo kicks to the body, he's taking hooks upstairs, and he's not going forward. He's taking too many strikes. He needs to start attacking back right now. He needs that urgency. His corner needs to tell him to do the exact same thing. He can't wait a counter no more. It's not working. It hasn't worked. Got to be aggressive. You see here, he stiffens up. And Yodthewin can read it and react to it straight away. And this isn't where Liu Weni wants to be. He needs to circle off, pivot off this, out of this position in the ring like he did earlier. Liu Weni too much on the back foot at the moment. He has the skill, he has the ability. He just needs that killer instinct. Right hand lands once again for Yodthewin. That right hand has been money. And the cameraman has fallen down. Anyways, I managed to catch him. Yeah, you saved somebody there, Kevin. Absolutely. It's what I do for a living, Ali. And back to the action in the ring. Right kick from Yodthewin. Looks to have caused problems for Liu Weni. Liu Weni goes for the kick to the midsection. Not going to trouble Yodthewin too much. Good block there by Liu Weni. Going for the carpet kick by the looks of things. Upward elbow inside the clinch from Yodthewin. Right hand. Hook to the body on top of that. Yodthewin is a man on the mission. He's desperate to stop Liu Weni. Don't blame him. And that is the end of round number 2. A teep to end it by Yodthewin.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย Isuzu การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Let's take a look at the action from that second round. I mean, a lot of the viewers are saying it was quite close, but from what I've seen, I mean, it was mostly Yodthewin. I mean, that right hand especially was money, connecting with it time and time again, and obviously, I mean, it affected Liu Weni. Yodthewin, no doubt about it, my unofficial scorecard won that second round, and quite easy, Ali. Timing beats speed and power, Kevin, and Yodthewin's got that in abundance.
I mean, it's a typical boxing counter when your opponent is throwing the left hook, you throw the straight right at the same time. Yodthewin keeps on timing Liu Weni very, very well throughout this fight. It was a good, close first round, but I still think Yodthewin is up on the scorecards from the last 2 rounds as we head into round 3. Well, now we're going to see more urgency from Liu Weni, and hopefully we're going to see it here in this round. But again, the right hand connecting for Yodthewin. So he's telegraphing that left hook too much. Liu Weni is telegraphing it way too much. You can see it coming a mile away. That's why Yodthewin is throwing this straight right. Liu Weni going for the low kick once again. Needs to start putting those hands together, set up those shots, look for the combination. Yodthewin takes the left hand, takes it nicely still on his feet, looking to counter. Liu Weni now into the clinch. Referee has to separate. Yeah, Yodthewin's just using his experience and focusing on landing that right hand. Taking a few unnecessary risks though. Bobbing and moving his head off the center line. Good body kick there by Yodthewin. Again, Liu Weni trying to close the distance between him and his opponent. Not able to hit the mark. Low kick again. Low kick in reply. Head kick attempt from Yodthewin, not hitting the mark. Not sure what Liu was waiting for. Waiting to counter a bit too much. Trying to bait him in for a check left hook. Trying to land a low kick. But just not enough work rate, not enough activity from Liu Weni. Just not taking enough risks, Kevin. He needs to start taking some risks and start coming forward. Yeah, I couldn't agree more. Just not seeing it right now from the Chinese athlete. Yodthewin complaining of an eye poke. Almost going to land that body kick, baiting it. This is better from Liu Weni, even though none of those punches landed. That's what he needs to start doing. He needs to start pressuring Yodthewin as best he can. Right hand again. How many times has he connected with that one? Makes it look effortless. Jab. Very nicely done. Coming up next, ladies and gentlemen, after this bout, it is going to be our favorite inmate, Padejsuek, Sobanesi Lukuyo Muay Thai Gym, taking on Brazil's Gabriel Bazario. That'll be for the 60 kilograms. Can't wait for that one. Back to the action in the ring here. Yodthewin is still very much in control. Good evasion of the kick, takes the low kick, and tries to dish out the right hand. Yeah, both of them are waiting a little bit too long, aren't they? I mean, Yodthewin was waiting too long to land the right hand, and Liu Weni with his own counters. Well, that's the end of the round, end of the fight. For a second time this evening, we're going to the judges' scorecards, Kevin. That's right, Liu Weni celebrating, but in my official scorecard, don't think he got the job done here tonight. I think it is going to be Yodthewin. Let's take a look at the replay from that third round. Both of them missing with shots. Trying to make it a brawl early on. Something, in my opinion, that Liu Weni had to do. Good right hand connecting for Yodthewin. He's been money with that right hand throughout the entire fight. No doubt about it, very well-rounded overall performance from Yodthewin. Looking forward to see what's in store for him next here on Thai Fight. There's that right hand once again from Yodthewin. Such accuracy. Now let's go to our MCs for the ถึงเว official ลาประกาศแล้วฝั่งไหนกันดี The Black Corner or the White Corner มาครับ และผู้ชนะนะครับ The winner is The Black Corner ยอดเทวินมอราชพัฒน์หมู่บ้านซอมือพร้อมไซล่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้โหยอดเทวินนี่ต่อยได้ออกอาวุธเยอะนะฮะแล้วก็แม่นเป้ามากกว่ารวดเร็วนะฮะแล้วก็หนักหน่วงมากๆเลยนะและทั้งคู่ก็น่ารักมากๆนะครับต่อยกันเสร็จก็ยังรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันแน่นอนนะค น่า รั รับ กมากนี่คือเสน่ห์ของมวยไทยเอาละครับต้องมีการมอบนะฮะรางวัลพิเศษกันหน่อยเหรียญพระอาจารย์นะครับขอเรียนเชิญนะครับดร.คมคายอุดรพิมพ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามเขต 6นะครับมอบให้ไปเลยนะครับขอบคุณนะครับขอแสดงความยินดีกับยอดเทวินด้วยนะครับแล้วก็ท่านขอบคุณท่านดร.คมคายอุดรพิมพ์เป็นอย่างสูงครับ
น่ารักมากๆเลยครับโอ้โหนาชาวมหาสารคามนะครับ สุดยอดเลย รอยิ้มนะครับเอาเลยครับตอนนี้ความมันยังคงอยู่นะฮะถึงแม้ยังไม่มีการน็อกกันจัดๆแต่ต่อยกันดุเดือดทุกยกทุกคู่ แน่นอน มาแป๊บเดียวนะครับคู่ที่4เจอกันกับไทยไฟข้าเชื่อวัดป่าวังน้ำเย็นอย่ายอมแพ้ เลิกเป็นคนขี้แพ้ที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไทยไฟวัดป่าวังน้ำเย็นเยือนดินแดนแห่งสะดืออีสานเชิญท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาร่วมกราบสักการะมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามชมความงามสถาปัตยกรรมโบสถ์ไม้ตะเคียนทองแล้วมามันตาแตกกับเหล่าขุนพลไทยไฟนำทีมโดยแสนชัยไลออนน้องโอเขี้ยวเพชรดาวแพร่จรวดศึกก้าวสาตรายอดเทวินและเผด็จศึกใครจะโดนนับใครจะโดนน็อกมาลุ้นกันในวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ณ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 6:20 นาที เป็นต้นไป ทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟ Official ไปเมี่ยงพระครับร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยฮิตาชิแลนด์ครอสตัวจริงในทุกงานลุยลีดเวย์ผู้จัดจำหน่ายกุญแจไทยโซเล็กซ์เอาละครับไทยไฟนะฮะวัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะณมหาสารคามนะกลับมาอีกแล้วนะครับแน่นอนว่าตอนนี้นะฮะทุกคนก็ยังมีความสนุกสนานอยู่แล้วก็มันสุดๆในแต่ละคู่นะคือตอนนี้อากาศดีด้วยเย็นนะอากาศเย็นลงแล้วก็มีลมพัดเอื่อยๆนะครับชมมวยสบายๆเลยฮะใช่ฉะนั้นจะรออะไรครับมาดูกันต่อลุยกันต่อดีกว่านะฮะกับซุปเปอร์ไฟท์นะครับคู่ต่อไปพิกัดน้ำหนัก60 กิโลกรัมนะครับแต่ว่ากลัวจะดูแบบเนิบๆกันไปแล้วหลายคู่ผมว่าบิ้วกันหน่อยดีกว่าเพิ่มความเดือดโดยเพิ่มเงินรางวัลอัดฉีดเลยใครชนะรับไปเลย 20,000 บาทนะครับสนับสนุนโดยบริษัทมังกรพรีเมียมคาร์101นะครับผมต่อยกันให้ตาแตกแน่นอนวันนี้มาเอาให้ตาแตกกันเลยนักสู้จากบราซิลเป็นคนแรกครับเจ้าของพลังหมัดที่พร้อมปิดเกมทุกวินาทีขอเสียงต้อนรับบราซิเลียนขาโหดกาเบรียลเบลิซาริโอกาเบรียลเบลิซาริโอบราซิเลียนขาโหดประเทศบราซิลเอาละครับเป่าประกาศก่อนขึ้นเวทีนะฮะโชว์พลังสุดๆนะฮะสำหรับบราซิเลียนขาโหดคนนี้ดูแล้วสายแข็งแน่นอนแต่ว่าน่าจะเป็นสายแข้งด้วยถ้ามาจากบราซิลมีไม่ธรรมดาน่าจะครบเครื่องอยู่ครับนะฮะทุกท่านครับเขาจะต้องเจอกับยอดมวยผู้นี้แต่ผมขออนุญาตกล่าวถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราจะบอกว่าทุกคนเคยมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับยอดมวยผู้นี้ครับเป็นยอดนักสู้ที่เคยผิดพลาดจนต้องไปอยู่หลังกำแพงเรือนจำกลางเขาบินจังหวัดราชบุรีครับแต่เขาได้รู้จักกับมวยไทยเขาถูกมวยไทยหล่อหลอมให้จิตใจสุภาพอ่อนโยนขึ้น
พร้อมที่จะเป็นคนดีออกมายืนอยู่แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมเขาถูกมวยไทยหล่อหลอมให้ร่างกายแข็งแกร่งจนพร้อมที่จะมายืนบนเวทีแห่งนี้และพิสูจน์ว่าเขาทำได้ดีและมีความภาคภูมิใจทั้งหมดนี้ครับทุกท่านครับโอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจดังๆครับนี่คือเพชรฆาตหลังกำแพงพระเดชศึกสอบบ้านที่สี่ลูกพระยมมวยไทยยิมพระเด็จศึกสอบ้านอินทรีลูกพระยมมวยไทยยิมเพชรฆาตหลังกำแพงประเทศไทยThai fight. We pride ourselves on being different from all the other promotions around the world and around Thailand. And having this man compete is definitely no exception. Of course, he is currently an inmate at the Kheewpetch Central Prison in Ratchaburi Province. This fight will be Thailand taking on Brazil at 60 kilograms. I don't think you've commented on him before, Ali, but he is a joy to watch. I'll tell you that right now. I'll tell you right now, this match is a match made in heaven from what I've seen from doing a bit of research on the fighter in the white corner, Gabriel Bazario. He is 28 years old, 167 centimeters tall, hailing from Brazil. 24 fights in his record, 18 victories, 5 defeats, and 1 draw. And now introducing his opponent, as mentioned before, making his way from Kheewpetch Central Prison. He goes by the name of Padejsuek Sobanensi Lukprayom Muay Thai. His real name is Widichai Mi Jan. 41 years of age, 172 centimeters tall, from Patalung Province in the southern part of Thailand. He has a total of 70 fights, 46 victories, and 24 losses. A former WMC Muay Thai world champion, and formerly known as Pet Taksin, saw Tamapet in his heyday. And now, referee in charge for this one, bout number 5, it is Tawan Ieng Ubon. Judge ringside of Phuket Brown Prayun, Sema Tip Kiri, and Siprat Chumsuk. But I mean, Bazario, Kevin, in his last fight, this kid is so aggressive. He's a tank, he's a freight train, loves to come forward, find the range with touching the gloves, the low kicks. He's got really good boxing, loves to come out with a high guard, heavy-handed. He won on points against Tiger Kheewpetch in his last fight and drops him in the last round. Padejsuek, we know, possesses great power and also very skillful, got a lot of experience under his belt. Looking forward to this fight. Yeah, at the moment, here on Thai Fight, he has a record of 5 wins and 0 losses. That's how good he is. I mean, taking a look at his style, it's like going into the past, really. The question is, can Gabriel Bazario hand him his first defeat on Thai Fight? Well, if anyone has a chance, it certainly is Gabriel. He possesses a lot of power. He's so fast as well. That's what I like about him the most. We saw this in his last fight, ripping it twice to the body with the hooks. That's where he wants the key.
Padejsuek, he wants him on the rope so that he can corner him and land the big power shots, especially to the body. We know if you get a body shot, I mean, it's like eating a roast dinner and then falling in front of the fireplace, Kevin, you just can't get up. Yes, I do like myself a roast dinner, but I prefer to get up for a bit afterwards, Ali. Everybody else does. Not if you get hit by one of those body punches. Good team there by Padejsuek. Yeah, he's showing a lot of experience here in this fight because he's certainly not going to beat his opponent with power and speed. But that experience is going to go a long way for Padejsuek here in this bout. Oh, spinning back kick. And knee and a kick in reply by Padejsuek. Impressive work so far from Gabriel. And his corner is shouting for that body shot. Let's see if he can set it up. Kick to the body once again, and the body shot in reply from Gabriel. Looks like it just scuffed the wrist of Padejsuek. Didn't land flush. Good defense here by Gabriel, parrying the teep away, but Padejsuek still finding a home for that left body kick. I mean, Ali, you can tell immediately what Padejsuek is doing right now. He is loading, he is downloading information. And there's the elbow. Now you know the war is about to start. Kick to the midsection by Padejsuek. Teep. Padejsuek now a man on a mission, moving forward. Oh, good left uppercut there by Gabriel. It's been a waiting game for Padejsuek, landing this left body kick still as we go into this round. So accurate with his strikes. Not just shot so well. I mean, that's why experience goes a long way in Muay Thai. Yeah, it really does, but this is what Padejsuek wants to do though. Start attacking Gabriel to the body with the teeps, with the body kicks, and that is the end of round one. Padejsuek landing a right body kick to finish.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างอีซูซู Okay, let's take a look at some of the replays from the first round. There's that teep that sent Gabriel flying from Padejsuek. Padejsuek was really good on the outside, landing the teeps and the body kicks. Here's the spinning back kick from Gabriel, which caught not just Padejsuek, but us off guard in the commentary box. Kept a good poker face though, Padejsuek. Yeah, he really did. I mean, those are showstoppers. Great evasion here by Padejsuek on the replay. And countering back with Gabriel with that right body kick. Beautiful timing from Padejsuek. I mean, we're in such a prime position because we're right next to the white corner, so we can see what the instructions are from the white corner's corner team. And we had Emerson Bento run up to the corner just during the break of the round, giving Gabriel some advice. Emerson Bento's up in a couple of fights. Yeah. And they just wanted to come forward and start landing his punches. Couldn't agree more. You've got to do that. Kick to the body again from Padejsuek, and my official scorecard, he won the first round. That's Yeah. just from pure accuracy. Pure accuracy and landing effective strikes in Muay Thai. Absolutely. It's all about And doing quality it- over quantity, Kevin. Doing it right now once again. Yeah, that quality is very important in the sport of Muay Thai. Kick to the midsection by Padejsuek. Padejsuek now walking forward. Not seeing anything in reply from Gabriel. It's not just that, it's showing the balance too from Padejsuek, which will gain him some extra points because it's showing control. Yeah, Gabriel not just getting suffocated right now with this onslaught from Padejsuek. He can't set himself. Gabriel needs to set.
Good right hand there by Gabriel, but if Padejsuek keeps on chasing him, make him go on the back foot, he can't plant his feet. He needs to plant his feet and land his power punches. Padejsuek very much in control here in the second round. Kick to the body again and again, doubles it up. Padejsuek trying to close the distance between him and Gabriel. This is where Gabriel wants it though. This is where he needs to start attacking. Good jab from Gabriel. Now needs to try and see if he can go to the body. Now that Padejsuek's on the ropes, there's a good right hand to the body from Gabriel. Yeah, speaking of that, he's kind of abandoned that. We've seen a lot of it in the first round, but not seen enough of it here in the second. It's because he kept on getting chased earlier on by Padejsuek with these body kicks. Padejsuek was just stopping him with the mid-range with these beautiful body kicks. Again, see it right here. We're seeing a bit of deja vu. Flying upward elbow there by Gabriel. Desperate attempt of a spinning technique earlier by Gabriel. Right hand from Padejsuek. Right hand once again. Good hands from Padejsuek. The Pantaloon native looking to send Gabriel home. Yeah, Padejsuek's now starting to land his punches, starting to let his punches fly. Elbow there by Gabriel. Padejsuek says if it's an elbow war you want, elbow war you're going to get. There's an elbow from Padejsuek, and once again. Crowd are loving these body kicks. And that right hand from Padejsuek. There's corner from Gabriel, keep on shouting him to throw the body shot. Problem is, Padejsuek keeps on suffocating him, keeps on closing the range, not allowing Gabriel to land it. There's an uppercut from Gabriel, missing with the right hand. I mean, it's impossible to stop Padejsuek right now. Maybe slow to get started, but once he gets started, there is no stopping him whatsoever. Hand control here by Gabriel, but he looks exhausted. Backwards. He looks exhausted. Not seeing much in reply from the Brazil native. That's the end of the second round.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยยาสเปรย์เอ็มซินเครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีตังกุยจากตรา GSD. Wow, what a round that was. A dominant round by Padejsuek, who just bullied the bully, Gabriel from Brazil. I didn't expect this at all. He just chased him around the ring for the first half of the second round with these body kicks and then started to let his punches go. Gabriel just couldn't get his feet set. He looked exhausted from, going backwards on the back foot, getting chased around the ring by Padejsuek. I was expecting to see Gabriel, land some more of those heavy body shots and power punches from the first round. Let's hope he can, muster up something to finish strong in the third round. There's that uppercut from Gabriel on the replay, but he didn't land it completely flush. Padejsuek able to counter him with an elbow. Yeah, but that one landed for sure. Here we go, potentially the final round of action here in our fourth bout of the evening. Now don't forget, Gabriel has won his last fight on Thai Fight League with a knockdown in the final round. Let's see if he can do the same thing here against Padejsuek. Yeah, he's very impressive in that matchup. But here, it'd be Padejsuek's experience proving to be too much at the moment.
See, Padejsuek could just control the mid-range like this with the body kicks and the teeth to the face. But Gabriel's now got to start taking some risks and letting his punches fly. He's waiting a little bit too long. He's waiting for the counter. Yeah, it's the same thing we saw from Liu Weni earlier. Just not doing enough, really. Not having that killer instinct. Good kick to the midsection from Padejsuek. The timing is just incredible. I mean, that's the sort of thing that only experience can teach you. Yeah, you're absolutely right, Kevin. He just knows every second of the game. Good uppercut there, though, by Gabriel. And right hand as well by Gabriel, trying to find some free space. Doesn't want to get stuck on the ropes against Padejsuek. The left side of the body has been a huge target for Padejsuek. Not sure how many kicks he's landed there, but you can see the reddening on that left side. It tells a story. But this is where Gabriel wants Padejsuek though. Now he's got to start letting his hands go, which is what his corner really wants him to do. Left hook to the body there by Gabriel. Gabriel taking more than 2 steps after holding onto the leg. You can't do that. You have to let go. Right hand to the body there by Gabriel. Good shot, really good shot. Need to see more of it, especially now that we're in the 3rd round. As the fight goes on, athletes do tend to get a little bit more tired. Maybe the body strike is the right way to go. It's all about setting up. Got to go up high and then go to the body because they'll have their hands up to protect from the headshot. But Padejsuek now finding that furious flow with the left body kick. Yeah, he's realized that it's the left kicks that's doing the damage on Gabriel. Oh, and the right kick as well. Those are the accurate ones. The left kick seems to have troubled Gabriel earlier. Good jab. Good kick again to the midsection. Teep to the face with authority by Padejsuek. 2 teeps in a row there by Padejsuek. Not just teep, but filthy teep to the face. Right body kick as well from Padejsuek as he's quite comfortable playing rope-a-dope with Gabriel. Right hand by Gabriel though, but Padejsuek eats it like a champ. No, he was a champ. World champ, in fact. That's the end of the 3rd and potentially final round of the 4th bout of the evening. Beautiful display from these two and a beautiful show of respect between Padejsuek and Gabriel Bazario. It's always nice to see Gabriel compete here on Thai Fight, but I think it was a little bit outmatched here today against Padejsuek. It was all about the experience. Gabriel may have had the power, he may have had the speed, but Padejsuek showing how valuable experience is and that quality means more than quantity. Here's the low kicks being shown by Padejsuek. As the round continued, I mean, it was the kicks to the body time and time again, landing with pure accuracy, definitely slowing down his opponent. And again, not sure how many kicks to the body Gabriel ate, but that surely did win Padejsuek the fight, or at least 60% of the reason. Let's go to the official decision. มาแล้วครับถึงเวลาประกาศผู้ชนะครับและ the winner is the black corner ครับPadejsuek2 บ้านใน4ลูกประโยชน์มวยไทยยิม from Thailand ไม่ธรรมดานะฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับPadejsuekนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักชกจากชาวบราซิเลียนด้วยนะเก่งมากๆทั้งคู่นะครับเอาละครับก็ได้รับรางวัลพิเศษไปด้วยนะครับเหรียญพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับขอเรียนเชิญคุณภพกรกุลเจริญครับสมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติมอบให้ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและขอบคุณคุณภพกรกุลเจริญเป็นอย่างสูงครับแหมวันนี้นักชกเรานี่ก็เรียกว่าตอบโต้กันได้ทันควันมาทั้ง4คู่แล้วนะครับก็เลยยังไม่ได้เห็นน็อกเจ็บๆหรือจะมี TKO หรือบางทีอาจจะได้รางวัลพิเศษอะไรอีกนะฮะลุ้นกันต่อในคู่หน้าว่าเป็นยังไงครับกับไทยไฟท์ค่าเชือก
วันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้มามันไปกับศึกอิซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตรียมตัวพบกับเพชรพีระพลจากทีมภาคอีสานใต้ปะทะคโนศึกจากทีมภาคตะวันออกโชคนาทีจากทีมภาคอีสานเหนือปะทะพระตักเอกจากทีมภาคใต้และคู่ซุปเปอร์ไฟท์สุดเดือดจากแชมป์ไทยไฟท์ 2025 ยอดคอมบัตักซิงบีมวยไทยปะทะโมฮัมหมัดบากีและจูดี้ฮัมเบอร์ปะทะมิลล่าฮอฟแมนพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6:20 น.เป็นต้นไปทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube Thai Fight Officialร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย อีซูซูเครื่องปรับอากาศ Carrier Copper Ion เอาละครับกลับมานะฮะกับแน่นอนไทยไฟท์วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับครั้งที่แล้วนะครับบอกแล้วว่าโอ้โหได้รับชัยชนะนะแล้วก็อัดฉีดกันไปนะครับ 20,000 บาทนะครับเรามามอบรางวัลกันดีกว่าขอเรียนเชิญคุณนันทิพักษ์วสุโชติวิจิตรครับเจ้าของบริษัทมังกรพรีเมียมคาร์101นะครับมอบรางวัลให้กับผู้ชนะนะฮะ 20,000 บาทรับไปเลยประเด็นศึก2บ้านอินซีครับโอ้โหขอบคุณนะครับที่บริษัทมังกรพรีเมียมคาร์101นะฮะสนับสนุนเงินรางวัลอัดฉีดนะผมว่ายังไม่หมดแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันต่อแน่ๆครับผมขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ไปที่คุณเดียวสุยนต์ครับขอขอบคุณคุณเป๊กมากๆนะครับทุกท่านครับตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณชกาดแสงจันทร์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Leadway Construction and Mining Machinery จำกัดนะครับอย่างที่เราได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบไปแล้วเมื่อตอนต้นนะครับว่าทาง Leadway นะครับจะเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนของเรานะครับโดยบริษัท Leadway Construction and Mining Machinery จำกัดนั่นเองนะครับที่นี้ผมขออนุญาตอธิบายถึงข้อมูลนะครับของทาง Leadway ให้ทุกท่านได้รับทราบก่อนนะครับคือทาง Leadway เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องจักรกลหนักยานพาหนะเช่นรถขุดรถตักรถบดเครื่องโม่หินรวมถึงรถบรรทุกนะครับที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ครบวงจรถูกต้องไหมครับท่านนะฮะและปัจจุบันนะครับทาง Leadway ครับยังได้เป็นตัวแทนจำหน่ายจาก Hitachi Construction Machinery นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรกลหนักครบวงจรนะครับซึ่งเป็นชั้นนำระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในการที่จะเข้ามาสนับสนุนทางไทยไฟท์ของเรานะครับผมเลยอยากทราบถึงเป้าหมายและก็แนวทางในการเข้ามาสนับสนุนครับท่านครับเรียนเชิญครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอย่างสูงกับไทยไฟท์นะครับที่ให้เกียรติบริษัท Leadway แล้วก็ Hitachi Construction Machineryเราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้นะครับครับบริษัทเราเป็นบริษัทจัดจำหน่ายอย่างที่พี่เขาพูดไปนะฮะแต่เรามีมากกว่านั้นก็คือเราเป็นบริษัทsolution provider นะครับแล้วก็มีพลังงานใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะเราจะบริการในภาคอุตสาหกรรมเมืองหินแล้วก็ภาคโลจิสติกนะครับก็ครบวงจรครับผมครับก็คือครบวงจรเลยในหนึ่งเดียวสามารถที่จะติดต่อได้หมดมีโลจิสติกด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะซื้อเครื่องจักรต่างๆติดตั้งต่างๆได้ครบเลยพร้อมใช้งานเลยครับผมครับและทีนี้ในการที่ต้องการเข้ามาร่วมสนับสนุนกับไทยไฟท์เนื่องด้วยเหตุใดอย่างไรครับเราเห็นว่าไทยไฟท์เป็นแม่ไม้มวยไทยที่แข็งแกร่งมีน้ำใจรู้ชนะรู้แพ้รู้ชนะก็คือ DNA ของเราก็ประมาณนั้นแหละครับเราก็สู้นะครับเรามีเรามีศูนย์มีอยู่18 แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็เรามีเบอร์1462ติดต่อได้ตลอดขอบคุณมากครับถูกต้องครับขอบคุณนะครับที่สำคัญคือ DNA เราเหมือนกันนะครับต่อสู้นะหนักแน่น
เช่นครับ สนุกสนานมันครบวงจรขอบคุณมากครับขอปรบมือให้กับท่านด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนครับขอบคุณมากครับลุยต่อกับคุณเป๊กบนเวที ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับลุยกันที่คู่ต่อไปเลยดีกว่านะครับเพิ่มความเดือดกันเมื่อกี้ 20,000 ตอนนี้เริ่มรางวัลอัดฉีดนะฮะ 30,000 บาทไปเลยสนับสนุนโดยปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะครับในโอกาสครบรอบ 60 ปีประวิทย์กรุ๊ปเกษตรกรสุขใจปลอดภัยและยั่งยืนนะครับนักมวยคนต่อไปมาจากอิหร่านครับถึงมาจะดูนิ่งๆแต่พร้อมสยบทุกสิ่งที่ขวางหน้าขอเสียงต้อนรับ The Mad Lion Amir Wahabia อามีวาฮาบเนีย The Mad Lion ประเทศอิหร่านมาแล้วนักมวยคนแรกมาดูนะครับว่าปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะฮะจะได้มอบรางวัลเงินอัดฉีดให้กับใครกันแน่ถูกต้องเลยนะครับในพิกัดน้ำหนักดีนะครับคนนี้พัฒนาขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเพราะเขาคือยอดมวยจากเมืองแพร่นะครับถ้าจะมีใครสงสัยหรือถามว่าเขาเก่งแค่ไหนพัฒนาขึ้นมาอย่างไงหมัดเท้าเข่าศอกในวันนี้คือคำตอบปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับกับเพชรฆาตล้านนาดาวแพร่ปุ๋ยไข่มุกดาวแพร่ปุ๋ยไข่มุกเพชรฆาตล้านนาประเทศไทย Coming up next, a matchup between Thailand and Iran at 67 kilograms. Spectacular night of action so far. Let's go through some of the results. Kaosatra won by decision against Andres Mera. Jaruadsuek, Ywin Liu won by KO in the third round against Sed Rahu. Yodthewin, got the victory against Liu Weni. And most recently, we saw Padejsuek, so Badensi, Luke Payo Muay Thai Gym, get a victory against Gabriel Bazario. And coming up next, here's our next matchup, which is at 67 kilograms. In the white corner, we've got Amir, the Mad Lion Wahabia. He is 21 years old, 180 centimeters tall. He's from Iran. He has 35 fights on his record, 27 victories, 6 defeats, and 2 draws. Yeah, looking forward to see him here tonight. Don't think we've seen him compete on Thai Fight or Thai Fight League before. And there's his opponent, a man we've commentated, in fact, in the past together. Goes by the name of Daophrae, Bui Kaimuk. His real name is Yodthewin, 27 years of age, 175 centimeters tall, from Phra province in the northern part of Thailand. He has a total of 93 fights, 76 victories, 50 losses, and 2 draws. Thai Fight League champion at 67 kilograms. And a Thai Fight champion in 2024. Now he's at 67 kilograms as well.
Referee in charge for our fifth bout, is Towan Ing Ubon. Just ringside, Phuket Pram Prayun Se Matip Kiri and Siprat Chum Suk. So, speaking to Amir's coach, Babak, earlier on, just before the fight, as he's taken off the Moncon right now. So Amir is a combination fighter, really good boxer, good with his hands. He's on an 11-fight winning streak at the moment. He's fought at Rajadamnern Stadium and Lumpini Stadium multiple times. So let's see if he can put his punching power, his combination punches to the test against Daophrae as we head into the first round of this matchup, and it is an orthodox taking on southpaw. And you know what that means? We're going to see quite a bit of kicks, Ali. Quite a bit of kicks and punches. Yeah, it's all about the footwork, Kevin. You've got to set yourself up. And right there, lots of surface area to work with. Daophrae, of course, after winning the Thai Fight League tournament, pretty much become the face of the Thai Fight League here in the big Thai Fight. Thai Fight League, of course, is created to find these fighters who compete in the provinces but don't really have a big name yet in Bangkok City, Thailand. But Daophrae certainly is the man that we wanted. He's got good timing so far at the moment. Timed Amir very well with that left hand. Not only that, he's got a huge fan base. See the people in Phra, they absolutely love him. He is competing in the Thai Fight League final, one of the finals. There's the football team bus, the Phra football team. They literally filled people into that bus from Phra and drove it all the way to Lopburi. Not sure how much of a journey that is. Spinning back elbow from Daophrae. Big journey for him, doing very well at the moment, Daophrae. With the success that Daophrae has, you can see how much it means to the people of his province, of his city. Kick to the body. Nice kick in reply by Amir. Amir again trying to let his hands go, but getting timed by Daophrae. Kick to the midsection too from Amir. Amir showing that he's no pushover. He's got good timing. But Daophrae's got good clinch work, using that knee shield just to nullify anything that Amir could try and do inside the clinch. Maybe Daophrae just found the winning formula, Ali. Yeah, potentially. Left hand there by Daophrae. I mean, Amir does have, looks like he does have the height advantage against Daophrae. Well, there's no doubt about it. I mean, yeah, just taking 5 centimeter height advantage. It looks a lot more though when we're sat here, you know, calling the fights in the commentary box. Yeah, it certainly does show. Kick once again from Amir. Daophrae with a kick in reply. Elbow by Daophrae. That was really good adaptation there, you know, getting the kick caught, locking it up and then throwing the elbow. I really enjoy watching Daophrae compete. Kick across the back. Looking to go forward, but then thinking twice about it. And that's the end of the first round.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยนำแร่ธรรมชาติตราช้างประวิตรกรุ๊ปครบรอบ 60 ปีขอบคุณที่ไว้วางใจปุ๋ยเรือใบไข่มุก Amir Vahabia proving to be a very formidable opponent for Daophrae. Boy Kaimuk. Take that left hand in the replay and the kick in reply. Amir, not only does he have the power, but looking to counter
Daophrae at each given moment. That's a nice left hand by Daophrae, or excuse me. Trying to hold on to the kick there. Overall first round though, very impressed with what I've seen from Daophrae. Just feel like Daophrae is downloading a lot of information right now, but staying relevant, you know, catching Amir as he opens up, as he comes in, catching him with some good counter shots. Yeah, quite close to the action. I mean, wouldn't give it to anybody just yet. But also adapting very well, Daophrae. You know, we saw it getting his kick caught, locking up, throwing the elbow. It's a really tricky fighter to fight. Good range management as we head into round number 2. So Daophrae representing Thailand in the black corner, and Amir Bahab Nia representing Iran in the white corner. See if we get a bit of a different round. Great left body kick and then straight from Daophrae. And let's not forget that Daophrae has lost to an Iranian before here on Thai Fight. And down the right hand, that should be a yes, absolutely correct from the referee. That was a thunderous right hand. Babak is definitely going to be happy with that one, and ironically enough, his gym is called Thunder Muay Thai, saying that, you know, Amir's got really good hands, and he just demonstrated it right there with that knockdown. See if he can find that shot one more time. Come on, England Bondo made the right decision to count Daophrae. Daophrae with a left hand uppercut. Maybe a return, maybe a comeback here. Good knee by Amir. Daophrae complaining of an eye poke. Referee saying for time off. Daophrae's okay to continue. And again, Daophrae pushing forward. Daophrae needs that knockout. Definitely needs to get a knockdown to make things even in this round. Well, not in his mind though, in his mind he wants that knockout. Good right hand. Kick to the body by Daophrae. Daophrae with the left hand. And something has hurt him. Was it an elbow? That happened way too fast. It happened when Amir had his back turned to us as well. He's in a lot of pain right now. Yeah, he is in a lot of pain. We'd have to see that on the replay. I don't know, not sure if he's going to make the count, Kevin. He's got to put his hands up to say that he's okay to keep fighting, and he is. So referee going to let this continue? We fight. He says fight, yes. Yeah, he says continue. Let's go. Left hand. Kick to the body. Barrage of punches from Daophrae. Big elbow from the Prae native. This is a real firefight. And Daophrae smells blood. What an amazing contest. Left hand again. Knee to the body. Daophrae holding on to the kick. Throws Amir to the canvas. Referee warning him though, saying he took more than 2 steps. This is a fight, Ali. This is a fight. Yeah, it really is, but Amir is starting to wilt now, starting to crumble as he goes down for another 8 count. Looks like he's in a lot of pain. I think that's going to be it, and it is. What a comeback by Daophrae. The crowd, they're on their feet. They love to see that sort of fight, that sort of determination, that sort of killer instinct, and that's what they saw from Daophrae Bui Khai Muk here tonight. He never gives up. Gave the crowd a huge show. There you see Amir being attended to by Dr. Jaruadsuek. Let's take a look at the replay because I'm wondering what caught Amir to begin with. It was an elbow. Was it that elbow? I believe it must have been. Yeah, it must have been. Very well delivered elbow. But that must have been. Which explains, I mean, Amir's eye is swelled up big time. He can't open that eye at all. Saying it was a fantastic elbow from Daophrae. That's the right hand that took Daophrae down, and great accuracy being displayed by Amir early on. But sometimes some fighters, they need to get wounded. I don't know how to explain it. They get wounded and then they become a completely different fighter. They get woken up to get back in there and win the fight. Excellent victory เอาละครับ for ถึงเวลา Daophrae. ประกาศแล้วนะครับแน่นอนครับ The winner is the black corner เพชรฆาตล้านนาDaophraeปุ๋ยไข่มุก from Thailand ขอแสดงความยินดีกับDaophraeนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาเมียด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ สุดยอดนะฮะหลังจากชกเสร็จเราก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยครับทุกคนครับเก่งมากๆเยี่ยมมากๆทั้งคู่Daophraeผู้ชนะก็รับรางวัลพิเศษไปนะฮะเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะครับขอเรียนเชิญคุณศาสตราศรีปราณครับ
อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ให้เกียรติมามอบกันถึงที่มหาสารคามเลยขอบคุณมากครับยินดีกับดาวแพร่ด้วยนะครับขอบพระคุณคุณสัตราศรีปราณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติในการมอบรางวัลที่เป็นมงคลมากมายเลยครับขอบพระคุณมากครับมันสะใจขนาดนี้ฮะสำหรับไทยไฟยังไม่หมดอยู่แล้วเริ่มแล้วนะตอนนี้น็อกทีเคโอกันแล้วยก2คู่หน้ามันแน่ๆบอกแล้วรางวัลอัดฉีดมาต้องมาแสดงว่าแมตช์หน้าผมว่าอัดฉีดอีกแต่ตอนนี้เดี๋ยวมันสะใจยังไงพักกันสักครู่ครับอย่ายอมแพ้เลิกเป็นคนขี้แพ้ที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยอีซูซูการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำแร่ธรรมชาติตราช้างฮิตาชิแลนด์ครอสตัวจริงในทุกงานลุยลีดเวย์ผู้จัดจำหน่ายขอต้อนรับกลับเข้าสู่ไทยไฟท์คาเชียร์ครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับในวันนี้แน่นอนว่าเรามีเงินรางวัลอัดฉีดนะครับนี่คือพิธีมอบเงินรางวัลนะครับทุกอย่างพร้อมอยู่บนเวทีแล้วนะครับนี่คือผู้ชนะครับมีเงินรางวัลอัดฉีดให้ 30,000 บาทครับสนับสนุนโดยปุ๋ยเรือใบไข่มุกในโอกาสครบรอบ 60 ปีประวิตรกรุ๊ปเกษตรกรสุขใจปลอดภัยและยั่งยืนครับเรียนเชิญคุณวสันต์ศรีทองดูครับผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดมอบเงินรางวัลให้กับดาวแพร่ปุ๋ยไข่มุก30,000 บาทครับขอเสียงปรบมือดังๆยินดีด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับจากปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะครับแน่นอนว่าโอกาสครบรอบ 60 ปีขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับลุยต่อกับคุณเป๊กบนเวทีครับ เอาละครับอัดฉีดแล้วก็ต้องอัดฉีดเพิ่มต่อเลยแล้วกันนะฮะเป็นซุปเปอร์ไฟท์ในพิกัดน้ำหนัก74กิโลกรัมนะครับหนักขึ้นนะฮะรับรองว่าอาวุธก็หนักขึ้นเช่นกันครับอัดฉีดไปเลย 30,000 บาทนะครับให้กับผู้ชนะนะฮะสนับสนุนโดยมูลที่ธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศลนะครับเอาละครับนักสู้คนแรกนะครับมาจากบราซิลครับรอยสักของเขาพร้อมเช็คบินทุกสังเวียนขอเสียงต้อนรับ The Scorpion ไอแมงป่องพิฆาตเอมสันเบนโตเอเมอร์สันเบนโต The Scorpion ประเทศบราซิล
ำหนักรุ่นนี้74กิโลกรัมนะฮะแล้วก็สูงยาวเข่าดีน่ากลัวมากๆนะครับสุดๆเลยครับถ้าใครเป็นแฟนคลับของไทยไฟท์นะครับเคยมาขึ้นสังเวียนไทยไฟท์แล้วนะฮะหลากหลายครั้งหลายปีด้วยคนที่ฝีมือดีมากๆและของแรงมากๆครับมาดูนะฮะว่าคู่ต่อสู้ของเขาคือใครและใครจะคว้าเงินรางวัลอาชีพ 30,000 บาทนี้ไปได้74กิโลกรัมใหญ่เจอใหญ่ฮะนี่คือยอดมวยจากเมืองพะเยาครับพร้อมที่จะเขย่าทุกโสตประสาทของนักสู้และผู้ชมนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยกับขุนศึกเมืองพะเยาน้องโอมูลนิธิธรรมดันพรหมเผ่าน้องโอมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าขุนศึกเมืองพะเยาประเทศไทยComing up next, an excellent matchup. It's going to be a three-time Thai Fight Tournament champion taking on a former Rajadamnern Stadium champion. Thailand taking on Brazil, and this one at 74 kilograms. And Ali, I can't wait for a matchup like this. Yeah, same. Really looking forward to this one, Kevin. In the white corner, we've got Emerson, the Scorpion Bento. He is 34 years old, 191 centimeters tall, hailing from Brazil. 50 fights on his record, 38 victories, 10 defeats, 2 draws. Like you said, he is a former Rajadamnern middleweight stadium champion. Yeah, only the second ever Brazilian to win that title. But he has competed in Kheewpetch before. Here's his opponent fighting out of the black corner. He goes by the name of Nong-O Mulanithi Tamanat Prompao. His real name is Adisar Jitkamkon. 25 years of age, 174, 7 meters tall, from Payao province in the northern part of Thailand. He has a total of 259 fights, 208 victories, 41 losses, and 10 draws. Like we mentioned, a 3-time Thai Fight Tournament winner. He's the champion in 2023, 2024, and 2025. Did not compete. Don't believe will not compete in 2026. I'm not sure. Well, let's see. I mean, Nong-O is on a 22-fight win streak, 14 of those coming by stoppage or KO. I mean, Bento has got a lot of experience fighting in Thailand. He's fought here for many years. He's got a staggering 17 centimeter height advantage over Nong-O. Let's see if he can use it. I mean, the only problem with taller fighters, Kevin, when they face smaller opponents is they don't normally have a tight defense. Sometimes it's quite low, it's around their chin. Emerson's got to make sure it's nice and tight against Nong-O because we know that Nong-O can bang. That's right. Referee in charge is Matip Kiri. Just ringside to one, Ingobon, Yong Yodthewin, and Saenchai Kaho Thong. Here we go. Round of one. Bento early on using that teep to control the distance. Yeah, making that reach very awkward for Nong-O early on and doing the right things. Left hand from Nong-O. Yeah. Kick to the body. Emerson Bento on the back foot. Yeah, Nong-O trying to find a home for that left hook. Trying to go around to the left as well to go, around the guard. Almost flanking the guard of Emerson Bento. And Nong-O as well doing the right things, getting close to Emerson Bento, closing the distance. Trying to make sure that reach is not a huge disadvantage.
Bento's just got to keep on controlling the range, using those teeps. Right hand connects it for Nong-O. Not completely flush, but it was enough though, and good work inside the clinch by Emerson Bento. And Nong-O is cut. Nong-O is cut just above his left eye. Yeah, that looks quite dangerous as well, Ali. We'll see if Dr. Jaruadsuek needs to take a look at that one. I mean, it's not directly flowing into the eye, but it could get worse. Bento is sharp with those elbows. They don't call him the Scorpion for no reason, Kevin. Now I get it. It's taken me some years, but I finally get it, Ali. You finally get it now. Absolutely. Low kick by Nong-O. Huge smile on both their faces. Using that reach very nicely with a kick to the body by Emerson Bento. Sweep on top of that. Teep there by Emerson Bento, but caught by Nong-O as he just keeps on pushing down, like bulldozing Emerson Bento with the right hands. It's a real clash of styles here, Kevin. Yeah, lovely matchup between these two. Emerson Bento trying to get close to Nong-O. Nong-O deciding to fight on the back foot. Might get himself stuck in the corner, but good jab to get out of the situation. Trying to land the overhand right, Nong-O. That's a perfect shot to land against a taller fighter. Just go over the top of the guard, especially if it's quite low. Kick to the body, right hand followed up. And Nong-O pretty much decided to collapse. Why not? But Emerson Bento showing his experience, because I mean we've seen it quite a few times of fights going forward when they catch the body kick, but you can go back. Good elbow there by Emerson Bento, great clinch work there by the Brazilian. Probably a bit of showboat as well by Emerson Bento. Crowd loving that. Absolutely loving that, and that's the end of the first round. Don't think Nong-O liked it though.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย Isuzu กุญแจไทย Solex. Here we go, let's take a look at the replay from round one. Here's Bento as he came in with the elbow. I don't think that's the elbow that cut Nong-O though, but it definitely caught his attention. Nong-O controlling the fight very well with body kicks, or at least answering back with the body kicks and the counter punches. Bento stalking down. I think that's the elbow that got Nong-O by the looks of things. Yeah, it looks that way. Good countering from Emerson Bento. I mean, looking into the corner, his corner saying to him, Kevin, we want you to start marching him down now with straight knees and throw the upward elbow. Good clinch work from Bento on the replay. Now that's some more new information. I don't know you speak Portuguese. But nonetheless, of course, his coach is Thai. They were speaking broken English, so we understood. That's right. But I mean, Bento, one of his weaknesses is his boxing defense, and Nong-O is we know, a powerful power puncher. Here's the showboating right there from Emerson Bento. That could have woken up the beast of Nong-O. Not a good move potentially by Emerson Bento as we roll into round number two. Yeah, what we know about Nong-O is that all it takes is one punch, and that could be it. Nong-O, having competed multiple times here on Thai Fight, only had one defeat, and that was against, well, apparently you look like him, Martin Mioni. I appreciate it. Nong-O looks incredibly locked in for this second round, trying to land that left hook again, but adding the right body kick at the end. Bento pushing forward, right hand to the body. That looks like that hurt Bento. That certainly did look like it hurt.
But this is what you want to do against a taller fighter. You want to use the body punches. You want to cut the angle as well. You want to run rings around them, which is what Nong-O is doing. Well, Nong-O only has one thing in mind right now, and that's to knock Emerson Bento out. Don't think he was very happy with his performance in the first round. Well, we know that he's definitely capable of doing that, Kevin. Yeah, he's knocked out so many people here on Thai Fight. I have some of the stats. I have the stats for it somewhere. You see what he's doing, Nong-O, so he's baiting Emerson Bento in. Now he's on the front foot, he's got Bento exactly where he wants him, cornering him on the ropes. But watch him set traps with his footwork as he goes backwards, welcoming Bento in and then landing a straight right or a left hook. Just so accurate with his punches. Just struggling with the reach and the range. Emerson Bento with an elbow off on one leg. Yeah, trying to land the elbow from range as Nong-O had his leg caught. But we haven't seen too much from Bento in this round. It's been a very slow start for Emerson Bento. Not what I expected in this second round, Kevin. Yeah, I expected to see more, but that's a good kick from Emerson Bento. Landing to the left side of Nong-O's body. Good jab for Emerson Bento. Right hands. Into the clinch we go. Maybe that's somewhere Nong-O should just not be in. Especially with the reach and the range that Emerson Bento has. But if he is going to be in there, he's going to make his body small. He's going to go for the low locks and just make sure that Emerson Bento's got no room to work with. Yeah, see right there, Bento just using his range and just sweeping Nong-O right down to the canvas. Yeah, good power being showed from Emerson Bento. Good block by the Brazilian and a good left hand on top of that. Right hand as well. I want to see these knees from Emerson Bento. I mean, we know he can land them. He can walk down Nong-O, but I think he's worried about the counter left hook. Yeah, momentarily, look, Emerson Bento found his groove in that clinch. Before that clinch, I should say, up kick from Emerson Bento. Keeping Nong-O at range and doing a fantastic job at that. Body shot. But a good counter by Emerson Bento. Right hand again from Emerson Bento. Emerson Bento closing the distance. Knee, straight knee by Emerson Bento. Good round for Emerson Bento. Really impressed, Kevin.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างการบินไทย Wow, what a second round that was. How the momentum shifted. I mean, it looked like Nong-O was going to start taking over in the beginning of the round with these great punch and body kick combinations. But then Emerson Bento just weathered the storm and started to pick off Nong-O with the range and started to get the better of him inside the clinch as well. Yep, I mean, to sum it up, first half of that round, it looked like it was Nong-O's round, but the second half, it was Emerson Bento. I think Bento's got the momentum coming into this third and final round, Kevin. I've got him up slightly, though, in this fight. Yeah, certainly made things very awkward for Nong-O. It's that range, isn't it? It's that height advantage that he's got. Nong-O just can't work around it. I mean, time and time again, we've seen fighters not able to use it properly. Emerson Bento, on the other hand, he knows exactly how to get it done. I'm just surprised that we haven't seen the straight knees from him, because we know that Emerson Bento can put you down with those solid straight knees. Well, let's see what we're in store for now as we head into the third and final round. Is Nong-O going to make an impressive comeback, or is Emerson Bento going to coast his way to victory? Here we go, round three.
Leg kick from Nong-O to literally kick the third round off. Good right body shot though from Nong-O. That's exactly what he wants to do, to slow Bento down. Use that right hand to the body, a bit of a slippery canvas we have here. A stalemate between both fighters as they're both struggling with the canvas by the looks of things. Well, look at how much water is on their body. Probably mainly due to the heat here in Mahasarakham. Yeah, it's incredibly hot at the moment. It's been the hottest time of the year across Thailand, not just in Mahasarakham. Downward elbow here from Emerson Bento inside the clinch. Good elbow counter from Emerson Bento. Emerson Bento just waiting for Nong-O. He's getting pushed back though by Nong-O with the punches. Nong-O just waiting to time him. Yeah, but at the same time, every single time Nong-O pushes forward, he always finds a counter, just like that, in close range. But this isn't where Nong-O wants to be. He does not want to be inside the clinch. Bento can just tie him up and chew down the clock. On my unofficial scorecard, I got Emerson Bento ahead at the moment. Agreed. More taunting from Emerson Bento. That's got to play on the mind of Nong-O as Emerson Bento lands a flush left body kick and a right body kick as well. That's a good round for Emerson Bento so far. Yeah, this is such a frustrating night in the office for Nong-O as Emerson Bento backs off. Nong-O just doesn't know when to engage, does he, Kevin? No, not at the moment. Like we said earlier, I mean, Emerson Bento just making things so awkward for Nong-O. Nong-O is used to fighting against taller fighters, but nothing like Emerson Bento. But Emerson Bento looked like that was a little bit too low. But he can't go back like that. He can't show that kind of body language, so the judge's good left hook there by Emerson Bento. Tremendous accuracy being displayed by Emerson Bento, and looks like he's very much in control here in this third round. Another well-timed left hook there by Emerson Bento. A fine display from the Brazilian. Kick to the midsection, right hand! And will the referee count? That is the question. He does not. What is that going to determine though for the round? That's the most significant shot that Nong-O's thrown in at this round. As they both taunt each other as the clock winds down. Referee demanding for more action, but that is the end of the third and final round. Great show of respect from both fighters as Emerson Bento raises Nong-O's hand, but whose hand is going to get raised though, Kevin? Very close third and final round. Well, for the majority of the round, it was, in my opinion anyways, it was Emerson Bento in control. I mean, there was, you know, a discussion for maybe that could have been a knockdown, but maybe that'd be a little bit too harsh, in my opinion anyways. I think the match will go to Emerson Bento from what we've seen, especially in the second and the third round. Well, we'll find out shortly. Great timing here by Emerson Bento with the left elbow, also with the left hook too. There's that right hand from Nong-O. Wasn't able to land it too much. Bento able to control the distance with the body kicks and had great balance. Very interesting round. I do want to see that shot from Nong-O once again. What could have been a knockdown. There's that low blow. Here, let's take a look at it. Yeah, there it is there. No, he just lost his balance. Yep. Just tripped over his own feet. Not as significant as we thought as we go over to the judge's decision. แน่นอนในครั้งนี้ออกอาวุธมากกว่าแม่นยำกว่าแม่ไม้มวยไทยที่เหนือกว่าเป็นผู้ชนะไปฮะ ใช่ครับเอาละครับเราบอกแล้วนะครับเมื่อกี้เราดูแล้วนะครับว่าดูสิครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับคณะกรรมการนะฮะรวมคะแนนมาแล้วนะครับจะเป็นฝ่ายขาวหรือฝ่ายดำนะครับเอาละฮะมาถึงเวลาประกาศผลครับ The winner is สำหรับคู่นี้ได้ลุ้นนะฮะทุกท่านครับฝ่ายขาวหรือฝ่ายดำฮะ ลุ้นไหมฮะ ขาวหรือดำขาวหรือดำขาวหรือดำ หรือจะไปต่อ และ The winner is the white corner Emerson Bento from Brazil โอ้ต้องยอมจังหวะจากควรของความสูงของเขาจริงๆนะฮะความสูงในช่วงที่ยาวกว่าเป็นต่อนะฮะในครั้งนี้นะครับยอดเยี่ยมมาก
โอ้โหน่ารักไหมโอ้โหนะเป็นอย่างที่บอกครับเมื่อจบการแข่งขันแล้วนะฮะทุกเราเป็นเพื่อนกันปรบมือให้กับน้องโอด้วยครับทุกคนครับโอ้โหวันนี้ทำเต็มที่แล้วจริงๆนะฮะและแน่นอนผู้ชนะเราก็ต้องยินดีนะครับกับทางเอ็ดเวอร์สันด้วยและแน่นอนนะครับได้รับเหรียญพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยไปด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะฮะนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดมหาสารคามนะครับให้เกียรติมอบให้เอเมอร์สันเบนโตขอเสียงปรบมือกับเอเมอร์สันด้วยวันนี้ทำได้ดีจริงครับขอแสดงความยินดีด้วยครับและต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์เป็นอย่างสูงครับที่ขึ้นมามอบรางวัลอันเป็นมงคลนี้ให้กับเอเมอร์สันด้วยครับขอบพระคุณครับแน่นอนนะฮะรางวัลอัดฉีดน่าจะยังมีอย่างต่อเนื่องนะสร้างความมันให้กับมวยของเราในวันนี้สุดๆเลยนะฮะแล้วกลับมาเจอกันนะพักกันสักครู่อย่ายอมแพ้เลิกเป็นคนขี้แพ้ที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไทยไฟท์ลีกวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้มามันไปกับศึกอิซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตรียมตัวพบกับเพชรพีระพลจากทีมภาคอีสานใต้ปะทะคโนศึกจากทีมภาคตะวันออกโชคนาทีจากทีมภาคอีสานเหนือปะทะพระตักเอกจากทีมภาคใต้และคู่ซุปเปอร์ไฟท์สุดเดือดจากแชมป์ไทยไฟท์ 2025 ยอดคมตักซิงบีมวยไทยปะทะโมฮัมหมัดบากีและจูดี้ฮัมเบอร์ปะทะมิลล่าฮอฟแมนพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6:20 น.เป็นต้นไปทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟท์Official ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยอีซูซูเครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีตังกุยจากตรา GSD นำเข้าสู่ไทยไฟท์คาดเชื่อครับวัดป่าวังน้ำเย็นครับตอนนี้อยู่กับพิธีการมอบเงินรางวัลอัดฉีด 30,000 บาทครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเรามอบ 30,000 บาทให้กับผู้ชนะครับสนับสนุนโดยมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศลครับตัวแทนนอบในวันนี้นะครับขอได้เชิญท่านผู้ใหญ่เฮงครับคุณประวิทย์จารุรัชกุลจากศรีสะเกษครับมอบเลยครับ 30,000 บาทนะครับให้กับช่างเอเมอร์สันเบนโตปรบมือดังๆ Congratulations น่ารักมากๆอีกหนึ่งคนเลยนะครับคนนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาแล้วก็มีความสดใสน่ารักขี้เล่นด้วยนะครับลุยต่อกับคุณเพ็กบนเวทีครับขอบคุณทุกท่านครับแน่นอนครับมาไทยไฟท์คาดเชื่อนะฮะมวยมีลุ้นกันทุกคู่เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคาดเชื่อนะฮะแหมแค่แบบเพียงเสี้ยววินาทีก็เกิดการพลิกเกมกันได้นะครับแต่ตอนนี้นะฮะขอมาประชาสัมพันธ์นะฮะสิ่งดีๆก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้มีเกียรติครับทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าทททนะครับก็ได้รับการรับมือเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานครับเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานโลกด้วยนะฮะคุณเดี่ยวฮะว่าด้วยการเดินหน้าแล้วก็ปรับยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรานะฮะ ถูกต้องครับเปิดตัวแคมเปญฮิวใจทุกที่ฟิลดีทุกทริปนั่นเองภายใต้โครงการสมายไทยแลนด์ครับผ่านการส่งเสริมการท่องเที่ยวระยะใกล้เดินทางง่ายครับถูกต้องครับคือชื่อของแคมเปญเนี่ยผมชอบมากเลยฮิวใจทุกที่ฟิลดีทุกทริปจริงฟิลดีมันให้รู้สึกชื่อแล้วให้ความรู้สึกดีฮะถูกต้องนะครับเลขอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านครับเพื่อให้เป็นการสอดคล้องกับโลกยุคใหม่นะครับเน้นความยั่งยืนแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับเราจะได้ประสบการณ์ในการท่องเที่ยวในครั้งนี้โดยใช้กลยุทธ์ Celebrity Marketing ครับนำโดย Mario Maurer แอนโทเนียโพซิลคุณโอปอสุชาตานะครับมาร่วมสร้างกระแสแล้วก็ส่งต่อรอยยิ้มรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ด้วยครับท่องเที่ยวไทยนะฮะยังไงไม่ไปก็ไม่รู้นะอย่างวันนี้นะฮะเราก็ไม่รู้จริงๆนะฮะว่ามาวัดป่าวังน้ำเย็นแล้วจะแบบโอ้โหมีคนศรัทธาสักการะได้มากมายขนาดนี้จริงๆนะแล้วก็วัดสวยมากแล้วก็โอ้โหถือว่าเราเห็นครั้งแรกคือเป็นแบบที่สุดของโลกจริงๆใช่ครับ
ฉะนั้นก็บอกแล้วว่าให้ลองมาเที่ยวที่มหาสารคามกันได้นะครับแต่ตอนนี้ชาวมหาสารคามไม่รู้ว่าเขาหมดแรงหรือยังหรือง่วงหลับไปหรือยังบิ้วกันหน่อยไหมบิ้วซะหน่อยดีกว่ามาเดี๋ยวของคุณเป๊กก่อนได้ผมเห็นอยู่เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เท่าที่เห็นยังไหวอยู่นะใครมีกระบองสีเขียวกันดีกว่ากระบองช้างส่งเสียงหน่อยเลยยังไหวกันอยู่ไหวอยู่4ทิศเลยนะฮะและแน่นอนนะครับทุกคนครับประจำนะครับสีแดงขาวอีซูซูโชว์ขึ้นมาเย้ขอบคุณมากๆสุดยอดและแน่นอนครับวันนี้คนมาดูไทยไฟอยู่ที่มหาสารคามกันนะครับขอเสียงชาวไทยไฟมหาสารคามอีกทีขอบคุณมากๆเสียงทั้งหมดนี้เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราด้านหลังพร้อมมาต่อสู้อย่างเต็มที่ครับฉะนั้นรอเลยครับไปกันต่อดีกว่าคู่ต่อไปครับซุปเปอร์ไฟท์พิกัดน้ำหนัก61กิโลกรัมนะฮะแล้วก็ยังมีเงินรางวัลอัดฉีดเหมือนเดิมนะฮะ 30,000 บาทให้กับผู้ชนะนะครับสนับสนุนโดย C2 วิตามินเจลลี่ครับผมและก็คนแรกครับเป็นยอดมวยจากอุซเบกิสถานครับขึ้นมาชกแต่ละทีทุกเวทีต้องมีเลือดครับขอเสียงต้อนรับบุคาราคิงอาซาดเบกมามัสซาริโบอาซาดเบกมามัดชาริบอฟบุคาราคิงประเทศอุซเบกิสถานในพิกัดน้ำหนัก61กิโลกรัมครับไม่ธรรมดาจริงๆฮะเอาละครับคู่ต่อสู้ของเขาคือใครก็พวกเดียวประกาศเลยครับรุ่นนี้เล็กแต่เร็วและหนักด้วยนะครับและนี่คือยอดมวยใต้จากเมืองตรังครับมาพร้อมกับพลัง Isuzu D-Max The One and Only ปรบมือดังๆต้อนรับด้วยกับนักรบแดงใต้เขี้ยวเพชร3 2วิตามินเขี้ยวเพชรซีทรูวิตามินนักรบแดนใต้ประเทศไทย And before we start our 7th bout of the evening, I want to say huge congratulations to Emerson Bento. That was a very good performance from the Brazilian. I mean, he absolutely extinguished Nong-O's 14-fight winning streak. Excellent display. I mean, excellent display of, like, you know, managing the range so well as the taller fighter against someone like Nong-O, who we know has got, you know, and how to score points. Yeah, very important in the sport of Muay Thai. And now we move on to our 7th bout of the evening. Matchup between Thailand and Uzbekistan. This one at 61 kilograms. Ali, take it away.
So in the white corner, we have Asadbek Mamasharipov. He is 24 years old, 168 centimeters tall. He's from Uzbekistan. His 37 fights on his record, 29 victories, 8 defeats, no draws. And his opponent fighting out of the black corner is Kheewpetch, the true vitamin. Real name is Saenchai Prang, 24 years of age, 170 centimeters tall, from Drang province in the southern part of Thailand. A total of 88 fights, 76 victories, 10 losses, and 2 draws. A Thai Fight League champion at 61 kilograms. And he's also the Thai Fight champion in 2025. I mean, impressive record for Kheewpetch. 20 fights, 20 victories on Thai Fight, 10 of those coming by way of knockout. And he's just so difficult for anyone to compete against. So fast, so well-rounded. What more can I say? I mean, as we mentioned before, the reason why we started Thai Fight League was to find athletes who are not competing in the other major promotions in Bangkok, to look around the regions, see if there's any talent there, and, well, let's be honest, Kheewpetch, he's one of the best talents we found in the regionals. Yeah, and he's been there from the jump from Thai Fight League 3, going up against Asadbek, who's an aggressive fighter, likes to come forward, lots of punching combinations, really favors the straight right, likes to follow up with his left body kick and his low kicks. I mean, quite typical really from Uzbek fighters. I mean, they're very good at having like a hybrid Muay Thai kickboxing style, a lot of footwork, a lot of movement. Beautiful white group being displayed by Kheewpetch that Asadbek is just absorbing and taking in, not letting it break his poker face. And very respectful on top of that. Gotta love that white crew. From Kheewpetch, referee in charge of this one is Balawat Kaksin Thong, Jaruadsuek of Sipra Chumsuk, Nuan Laong Bell, and Phuket Bram Prayun. Yeah, let's see if Kheewpetch can continue his very impressive winning streak to 21 fights in a row, or is Asadbek going to make a very impressive debut by, you know, destroying that, ripping up the script on that one. You know, I've always said that you're not going to beat an experienced fighter by fighting the same game that he does. You're never going to be more technical than him. You're never going to be more well-rounded than him, but you can have something up your sleeve that he's never seen before. Yeah, you're absolutely right. You've got to do something different against the grain. And Uzbek fighters, they have that. Well, it's the footwork, isn't it? It's that in and out movement. There's a lot of amateur fights that go on in Uzbekistan. They, you know, have like a big amateur scene. And they take it very, very seriously. Huge spinning back elbow by Asadbek, and that's exactly what I was talking about early on. That was impressive. That's exactly what we're looking for as well. That looks like that has wobbled Kheewpetch momentarily, dazed him. And Asadbek has now switched into southpaw, back into orthodox. No doubt about it, Kheewpetch was seeing stars. He's probably still seeing a few of them. I believe so too. And some Tweety birds as well. It seems to has gained his composure once again. Asadbek at the moment not going in for the kill. Showing his experience, Asadbek. Jab there by Asadbek as he pivots to the left. Kheewpetch still trying to figure out Asadbek. Yeah, I don't think he's quite understood the style just yet. I think he's trying to figure out what dazed him earlier. Was it incredible? There's another spinning elbow. It was that. I think Kheewpetch may have figured it out now. The fine display here in the first round by another spinning back elbow. But this is the thing, Asadbek's not staying in one place, Kevin. Kheewpetch's got to try and cut him off and make the ring smaller for him. Asadbek's got way too much room to work with. The brilliant display so far from the Uzbek. Right hand. And Kheewpetch is cut. Yeah, look at the blood. The hairline. Look at the blood. Ladies and gentlemen, trickling down like a waterfall. That is a lot of blood. Good short left hook there from Asadbek, as Kheewpetch is having a nightmare in this first round.
Yeah, Asadbek making things very difficult for Kheewpetch. I'm not too sure if Asadbek understands the two-step rule when you catch a body kick. He's been told off for that twice by the referee. Left hand, right hand from Kheewpetch. Kheewpetch marching forward. Asadbek now on the back foot. That's a lot of blood, Ali. That is a lot of blood, and that's a fantastic kick. Yeah, by it is Kheewpetch. a lot of blood. Low kick from Kheewpetch. Kheewpetch has his opponent on the ropes. Beautiful hands from Kheewpetch. Asadbek holds on. See, Kheewpetch just wants to hunt down Asadbek and just throw that overhand right. That is the end of the first round. What a round that was. Absolute drama here at Thai Fight.ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเครื่องปรับอากาศ Carrier Copper Ion. A beautiful round from the Uzbek fighter Asadbek. Let's take a look at that spinning back elbow, which made Kheewpetch see a lot of stars, Ali. Yeah, that was so impressive. We see it again. It really dazed Kheewpetch. Yeah, and furthermore, I mean, he just took control of that round. Kheewpetch did not know how to fight this guy, couldn't figure him out. And there's another spinning back elbow connecting for Asadbek. I mean, it just comes so fast. Once if you blink, you pretty much miss it. And there's that elbow that cut Kheewpetch. As we mentioned earlier, I mean, that blood was trickling down like a waterfall. Yeah, it's like monsoon season in Thailand, but instead of water, well, it was just blood. Yeah, came in really bad. I mean, that spinning elbow, just to show that it wasn't a fluke the first time he threw it. Landed it, I'd say 3-4 times in that round alone. And that cut is in such an awkward place for Kheewpetch, because one punch, I mean, we saw Asadbek's corner just say, just throw the right hand. Try to throw the right hand at the top of the head to open up that cut even more. So Ali, I believe we're in agreement. First round goes to Asadbek. Yeah, 100%. Let's see. Well, look at this, Kevin. This is what I mean. This is what's confusing Kheewpetch so much. It's the footwork of Asadbek. He's setting traps for Kheewpetch. Kheewpetch's done a bit of a better job now at the beginning of this round to close him down fast. But Asadbek has got the upper hand with his footwork. Yeah, now Kheewpetch needs to do everything. Needs to use his speed, needs to use his power, needs to put his combinations together, make things difficult for Asadbek. What a knee to the face there. And he's not getting up. He's not getting up. A count for Kheewpetch. I believe that was a knee that hit Asadbek. He's not getting up. He's getting up now. I tend to be wrong in those predictions, Ali. I'm surprised. I mean, I'm surprised he went down by it, but it must have been harder than what we thought. Oh, trust me, I've eaten a lot of knees to the face, and they're not pretty, Ali. No, they're definitely not. Good right hand there by Kheewpetch as he goes in for the kill. Asadbek now, the tables have completely turned. A right hand again, drops Asadbek down to the canvas, but it looked like it was a slip. Good elbow from Kheewpetch. Kheewpetch with the right hand into the clinch. Elbow once again, and Asadbek goes down for another count, ladies and gentlemen. Yeah, Asadbek going down for the second time. I really think it's flipped on him now. The spinning attacks have been his demise because it's allowed Kheewpetch to close him down and come back with a victory like that. Brilliant, wow. Brilliant show of heart and determination from Kheewpetch. But let's be honest, we expected that from this man right here. A man now on a 21-fight win streak here on Thai Fight. That was impressive.
when you're fighting an unorthodox fighter like that, you just got to hunt them down and go for the kill. Did exactly that. It was the spinning back fist there that was his demise because Kheewpetch just was able to deflect it and land with the right hand as a counter. Let's see what hurt him here. Looks like he may have been hurt from earlier. There's that elbow to the face. Well, to the bridge of the nose, really. And looked like he was already planning to go down there. Kheewpetch just an unstoppable force in that second round. Brilliant performance. I'm looking forward to see him once again and take a look at the celebrations in his corner. Very happy with what they're seeing. เอาละครับแน่นอนครับมาถึงเวลาประกาศแล้วนะครับสำหรับผู้ชนะครับ The winner is the black corner Kheewpetch Sed Rahu with the men ยินดีด้วยครับวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากๆต่อยดุเดือดดุดันจริงๆแน่นอนครับตอนนี้ขอให้ได้รับนะฮะรางวัลพิเศษหน่อยนะครับต้องขอเรียนเชิญคุณทีปกรณ์โกมลพันธ์พรครับอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะมาให้เกียรติมอบไปเลยเหรียญพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2566 ให้กับKheewpetchครับขอแสดงความยินดีกับKheewpetchด้วยครับและขอขอบพระคุณคุณทีปกรณ์โกมลพันธ์พรเป็นอย่างสูงครับที่มอบของสิ่งที่เป็นมงคลแบบนี้ให้นะครับทุกท่านครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับในคู่ต่อไปนะครับก็เป็นยังไงเงินรางวัลอัดฉีดมีอีกแน่นอนพักสักครู่เดียวกับชายไฟฆ่าเชื่อเลิกเป็นคนขี้แพ้ที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไทยไฟลีกวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้มามันไปกับศึกอิซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตรียมตัวพบกับเพชรพีรพลจากทีมภาคอีสานใต้ปะทะคณอศึกจากทีมภาคตะวันออกโชคนาทีจากทีมภาคอีสานเหนือปะทะพระตักเอกจากทีมภาคใต้และคู่ซุปเปอร์ไฟท์สุดเดือดจากแชมป์ไทยไฟท์ 2025 ยอดคอมบันตักซิงบีมวยไทยปะทะโมฮัมหมัดบากีและจูดี้ฮัมเมอร์ปะทะมิลล่าฮอฟแมนพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6:20 น.เป็นต้นไปทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube ไทยไฟท์ Officialร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยอีซูซุยาสเปรย์เอ็มซินเอาละครับกลับมานะครับกับไทยไฟท์นะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับแน่นอนผ่านศึกหนักมาสำหรับKheewpetchนะฮะมารับเงินอัดฉีดกันหน่อยดีกว่านะครับจากซีทรูวิตามินเจลลี่นะครับผู้ที่ให้เกียรติขึ้นมามอบนะครับต้องขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกศักดาเตชะเกรียงไกรอดีตที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติมามอบเงินรางวัลให้ 30,000 บาทให้กับKheewpetch
รับไปเลยนะฮะสนับสนุนโดย ซีทรูวิตามินเจลลี่นะครับเงินอาทิตย์ 30,000 บาทครับผมขอบคุณมากๆเลยครับเอาละครับไปต่อที่คุณเดียวสุริยนต์ครับขอบคุณคุณเป๊กมากๆนะครับทุกท่านครับตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านสสฤทธิรงค์ภูมิสวัสดิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามครับและนี่คือเป็นการได้รับเลือกให้เป็นสสในสมัยแรกด้วยครับท่านงั้นผมขอถามคำถามในจุดที่ทุกคนมีความต้องการแน่นอนนั่นคือการเข้ามาสนับสนุนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไรบ้างครับท่านครับครับในส่วนของผมนะครับก็อยากจะผลักดันในการบริหารจัดการน้ำให้กับชาวจังหวัดมหาสารคามให้ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ครับในเวลาที่หน้าฝนก็มีพื้นที่รับรองน้ำส่วนหน้าแล้งก็มีพื้นที่ในการกระจายน้ำให้พ่อแม่พี่น้องทำการเกษตรได้อย่างทั่วถึงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ขอบพระคุณไทยไฟนะครับที่นำกิจกรรมดีๆมาจัดที่จังหวัดมหาสารคามเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับต้องขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับสสเราด้วยนะครับขอบคุณครับไปลุยกันต่อกับคุณเป๊กบนเวทีครับเอาละครับคู่เมื่อกี้นะฮะมันสะใจไปแล้วนะผมว่าคู่ต่อไปก็ต้องมันไม่แพ้กันนะฮะมันตาแตกยังไงมาดูดีกว่าคู่ต่อไปน้ำหนักนะครับ77 กิโลกรัมโอ้โหหนักแน่นทีเดียวเงินรางวัลอาทิตย์ 30,000 บาทนะครับจากมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศลครับนักสู้จากออสเตรเลียคนแรกครับยอดมวยแถวหน้าของยุโรปอาวุธของเขาพร้อมสังหารทุกคนที่ขวางทางขอเสียงต้อนรับ The Little Weapon Toby Smith โทบี้สมิธ The Little Weapon ประเทศออสเตรเลียพร้อมเสื้อแดงสีแบบเป็นยันด้วยนะฮะครับผมมาแล้วหนุ่มออสซี่พร้อมมาขยี้คุณแล้วแต่ต้องเจอกับยอดมวยจากอุบลราชธานีคนนี้ก่อนพลังเหลือล้นจริงๆเพราะเขาคือสุดยอดนักมวยที่มีหัวใจแกร่งไม่เป็นรองใครในปัตตภีนี้ปรบมือต้อนรับพวกเขาด้วยนะครับและนี่คือ The Hack ที่มาพร้อมกับพลังของ Isuzu D-Max The One and Only The Hack Lion มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าไลออนมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า The Hack ประเทศไทยHere we go, moving on to the bout that quite honestly that I'm looking forward to most here on Thai Fight. What by Wang Nam Yen. It is going to be Thailand taking on Australia. This one fought at 77 kilograms. And Ali, I know you are looking forward to this one as well. Yeah, very much so. Well, ladies and gentlemen, in the white corner, we've got Toby, the Weapon Smith. He's a four-time Muay Thai world champion,
32 years old, 175 centimeters tall, hailing from Perth, Western Australia. A fight record of 87 fights, 67 victories, 17 defeats, and 3 draws. And the world titles that he holds, he's got the WKN World Muay Thai title. He's a 2-time WPMF Muay Thai champion, WKN Western Australian champion, WPMF International Muay Thai champion. Yeah, the list of accolades from Toby Smith, and his opponent fighting at the black corner is Lion Mulinti Tamanat Prompao. Real name is Anan Chaisan. 28 years of age, 175 centimeters tall, from Ubon Ratchathani province. He has a total of 134 fights, 93 victories, 36 losses, and 5 draws. But with Toby, I mean, he's beaten some big names in the sport. John Wayne Parr, Superbong, Thong Chai Sitson Pinong, Charlie Bub, Pet Tanong. He's an incredibly well-rounded fighter, but, you know, drives a really, really fast pace. Really good at just, you know, eating his opponent alive in the clinch. Spent a lot of time, you know, making his name at gyms like Gyal Samret, FA Group. He's, you know, been reunited with one of his old trainers there, Diesel, who's got his own gym in Singbury. But Diesel was behind the success of the likes of Pet Boonshu and Yodthewin. Really looking forward to this fight, Kevin, as we kick off round number 1. Literally with a left body kick from Toby Smith. Referee in charge for this one is Young Yola Paiso. Judge ringside, say Matip Kiri to one Ingobon, Walla White Pack Sinton. And Lion, I mean, he's been in some incredible wars lately. We've seen him get knocked out, we've seen him get knocked down, we've seen him come back from a knockdown, we've seen him knock people out. Good low kicks we're seeing from Lion so far. And Lion looks like he's already compromised the front leg of Toby Smith with that low kick. Yeah, they're not taking long to find a chink in the defense of Toby Smith, because those low kicks are really taking a toll. Lion pointing at the elbow there. Toby does have a cracking left body kick, but looks like he hit the elbow instead of the rib cage of Lion. I believe this is Toby's first time competing in Kheewpetch. Yeah, I believe so as well. There's Lion goes again, attacking that leg, and hits him with, it looked like it was an elbow. Yeah, but I agree with the referee. I believe it's just a slip. Body shot there, defended by Lion. Lion's got great shot selection so far in this first round. Yeah, really lost count with the amount of low kicks that Lion has connected with. That one as well, good block from Lion. Lion so far, he is 18-1 here in Thai Fight. His only loss is against Cameron Church, but of course he avenged that loss. And here goes Toby in the clinch. I mean, this is where he's most dangerous. Yeah, really dangerous. You see, he's got that vice grip lock, his head buried deep into the neck of Lion. Lion did not like that at all. I mean, it's not just the clinching, it's the elbows, it's the inside fighting. Yeah, the inside fighting that did really well. I mean, he knocks out John Wayne Parr with an elbow, just, you know, outworking him inside the clinch. See if he can do that again against Lion. You can hear Toby's corner shouting for knees. And I think they'll get it pretty soon. Uppercut by Lion. Lion pushing forward. You could say Lion was pouncing on Toby at that moment. Unintentional low blow there. The Lion's low kicks have worked so well, they forced Toby into southpaw. So Toby goes back into the clinch, but Lion gets out of it quick. Good combination from Lion. Trying to pick his shots. Good left hand from Toby Smith. He's got Lion in the corner. Good left body kick there by Toby Smith as well. And that is the end of round number 1. Very back and forth round.
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างประวิตรกรุ๊ปครบรอบ 60 ปีขอบคุณที่ไว้วางใจปุ๋ยเรือใบไข่มุก Let's take a look at the replays here. I mean, there's the low kicks that forced Toby Smith to change stances by line. He made mincemeat out of that leg at the beginning of the first round. But then Toby came back, switching into southpaw. There's that slip from the elbow. But really, I want to see the replays with Toby inside the clinch. He just put Lion in some really difficult positions. That's from all the clinching that he learned from FA Group. And obviously training at various gyms over the years, especially at his gym back in Australia. And here we go, here comes the second round and Toby going straight into the clinch. But been hit by a big elbow, looks like he's hurt. Yeah, big hand to the midsection there by Lion. Lion grabs onto the kick. Takes Toby down. Toby moving forward once again into the clinch. Good knee from Toby Smith and a knee reply by Lion. Both of them trading knees. Toby looking for a way to get it to the inside. Yeah, really trying to fight for that right hand to get on the inside. And he's found it. Kneeing away. There's that right upper elbow from Toby. And Lion is cut, I believe. Well, someone is bleeding somewhere. It's Toby that's cut on his left eye. His left eyebrow. He's got a small neck. There's a big body shot there from Lion and a right uppercut. Oh yeah, you're right. I thought it was Lion to begin with. But Toby goes straight back into the clinch, just marching down Lion, trying to land the elbows and the knees. Big knees coming in from Toby. Yeah, beautiful knees, and that looked like it hurt Lion. Big uppercut from Lion. Lion now on the back foot. Toby moving forward. Good knee from Toby Smith. Yeah, Lion's starting to fold like a deck chair and wincing as well. Here come the upward elbows from Toby. Lion is in a lot of pain. He is in a lot of pain. The body shot taking a toll. Those knees. And it's these constricting positions from Toby as well. He's going to just close the gap nice and fast. Lion looks like he's breathing heavy. Yeah, and those shots just not as hard as we saw earlier in this round. And Toby looks like he was on wobbling his legs momentarily, but I think he was just looking for that spinning back elbow. Lion with an elbow once again. Doubles it up and a knee to the midsection, hurting Lion. Lion is wounded. Yeah, he is. And he's not able to get his shots off at this range against Toby. Toby's trying to come diving into the clinch, but Lion's just fending him off. Yeah, doing everything he can to stay away from that clinch. But against someone like Toby Smith, someone who's competed against some of the strongest fighters, it's easier said than done. Going for that flying knee, but taking his time to get onto his feet. Ladies and gentlemen, this could be a count. No, the referee let it go on. Yeah, it looks like that leg is compromised though, Kevin. Just struggling to stand on it. Lion with the upward elbows as these two slug it out in round number 2. This is incredible. More blood coming from the forehead of Toby Smith. The doctor not having a look at it. Referee deems it okay to continue, deems it necessary. Elbow from Lion, and again, big hands from the Thai. And Lion, I don't think he knows what's going on here. I think he's fought a fighter like Toby Smith before, as the doctor's going to take a look at this cut. Dr. Jaruadsuek going to have a close look at that one. What does Dr. Doom think of these cuts here? I think there's at least 2. One on the center of the forehead and one on the left eye. He says okay. Says okay to carry on. If Dr. Jaruadsuek says it's okay, I say it's okay. And Lion looks incredibly surprised. Upward elbow there from Lion. And Toby Smith looks like a man possessed. Going forward into the clinch. Trying to get Lion in the clinch, and there goes the bell to end the second round.
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยอีซูซูการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Right, let's take a look at some of the replays from the second round. As soon as the round started, Toby pounced on Lion, jumping straight into the clinch with him. Lion holding on for dear life. Landed this flush left elbow. And that's what cut him immediately. You can see it. And look at the blood flowing down the face of Toby Smith. What a warrior. I mean, we've seen him cut so many times in the past. And that's his style, man. I mean, exactly. He's a pressure fighter. He wants to come forward. So, you know, sometimes you have to take damage. I mean, he had a cut like, not as bad as that, but similar to that against Superbond, was able to beat him. I mean, that's the way of the clinch and knee fighter. You got to take some to give some back. Yeah, that's just the way a pressure fighter works. You know, you've got to take some damage to get on the inside. Here we go, third and final round. Yeah, it's been an incredible matchup. Yeah, the stool. Luke, get the stool. Yep, you've heard Ali. Luke, get the stool. Stool wasn't taken away from the corner just yet, but round 3 is underway. More the same for Toby Smith, moving forward, trying to engage in the clinch. Left hand, right hand from Lion. Kick to the body. But Lion really does want to get on his skates though, and just time Toby as he comes in, make that cut worse, and try and land those low kicks. You see him trying to apply the long guard as Toby's trying to come in to wrap him up. Lion is doing a good job of getting out the way. Spinning back fist from Lion, something we don't see so often from the Ubon Ratchathani native. Kick to the body, spinning back fist from Toby Smith. Lion with the shot to the body. Big left hook to the body there by Lion. Again, right hand from Lion. Lion doing everything he can to stay away from that clinch, doing an excellent job. Uppercut, left hook. Good jab there by Toby. Lion eating a few punches. And he's asking Toby Smith to stand and bang with him. That's the signal he's giving anyways, and a slip from Toby Smith in the corner. Lion with the elbow. Another elbow on top of that one. Elbow galore, but into the clinch we go. Low lock there by Toby, not able to work enough inside the clinch as he comes marching forward with a very tight guard. Right hand, good right knee there by Toby. We need to see more of that though. The Lion's got him right where he needs him. Just having to tee off with the punches. Good right hand there by Lion. Again with the elbow. We're And taking a look at again, it once again. referee wants the Dr. Doom to take a look at this cut. I think Dr. Doom asked the referee to take a look at the cut. Dr. Jaruadsuek having another look. And he's waving it off. What a shame. It's understandable. Yeah, what a shame. Fighter's safety. But nonetheless, great display from Lion. Mulanti Tamanat, Prompao. And we knew this was going to be a difficult contest to take on someone of the caliber of Toby Smith. Let's take a look at the replay. Yeah, Toby just trying to hunt down Lion. And Lion just waiting for him. Waiting for him patiently. Just landing the right significant shots to make that cut worse. There's a spinning back fist from Toby on the replay. But Lion really did do a good job to get that victory, to break down Toby like that, and Yeah, to cause those cuts. It was an incredible display because he knew exactly what Toby Smith's strengths were, and that was the clinch, and he managed to stay away from it and throw some hands on the outside. Congratulations to Lion. โอ้โหสับศอกกันอย่างเมามันมากแล้วก็ตีเข่าอย่างเมามันมากนะฮะผมเลยคิดว่าถือว่าเป็นคู่ที่สมศักดิ์ศรีขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งคู่หน่อยครับออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกครบเลยนะฮะหมัดเอามาคัดตัดลำตัวเตะโอ้ทั้งสองคนเยี่ยมมากๆแล้วครับตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับประกาศผู้ชนะฮะ The winner is The Black Corner Lion มูลที่ธรรมนัสพงษ์เผ่า from Thailand ขอแสดงความยินดีกับไลออนด้วยนะครับ แล้วก็ขอกำลังใจให้กับโชบี้ด้วยทำได้ดีมากๆเลยครับแมตช์หน้าคู่นี้ผมว่ามีโอกาสที่จะได้มาเจอกันอีกรอบ มีสิทธิ์จะรีแมตช์กันแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นนะโอ้โหน้ำใจนักกีฬาน่ารักมากนะครับ
ปรบมือให้นักมวยทั้งสองคนอีกทีนะครับ Please give an applause to Toby Smith เอาละครับลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญนะครับเสี่ยหมิงทอฝันปามครับผู้บริหารสนามไก่ชนมังกรอีสานนะฮะมามอบรางวัลพิเศษนะครับเหรียญพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยให้กับไลออนยินดีกับไลออนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเสี่ยหมิงทอฝันปามไปอย่างสูงครับที่ขึ้นมามอบสิ่งที่เป็นมงคลให้กับนักกีฬาผู้ชนะครับขอบคุณมากครับเอาละครับแน่นอนนะครับว่ายังมีนะครับอีกหนึ่งคู่เนาะอีกหนึ่งคู่นี่คือทูตทางวัฒนธรรมของมวยไทยและก็แน่นอนทุกคนคงรอคอยคู่ต่อไปติดตามให้ดีๆนะฮะกับคู่ต่อไปนะครับในวันนี้ไทยไฟท์คัดเชือกของเราครับพักสักครู่ครับอย่ายอมแพ้เลิกเป็นคนขี้แพ้ที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางร่วมส่งเสริมมวยไทยโดยนำแร่ธรรมชาติตราช้างฮิตาชิแลนด์ครอสตัวจริงในทุกงานลุยลีดเวย์ผู้จัดจำหน่ายขอต้อนรับกันเข้าสู่ไทยไฟท์คาดเชือกครับวัดป่าวังน้ำเย็นครับโอ้โหคู่เมื่อสักครู่นี้ดุเดือดมากๆจริงๆได้ผู้ชนะแล้วครับและแน่นอนว่าต้องมีเงินรางวัลอัดฉีดครับเงินรางวัลอัดฉีดทั้งหมดนะครับให้กับมวยผู้ชนะ 30,000 บาทครับสนับสนุนโดยมูลนิธิธรรมรัตน์พรหมเผ่าเพื่อการกุศลและแน่นอนตัวแทนมอบในวันนี้ครับคุณแมนชัยสมปรารถนานะครับนักสร้างพระรุ่นใหม่แห่งสายอีสานมอบเลยครับ 30,000 บาทให้กับไลออนมูลนิธิธรรมรัตน์พรหมเผ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทุกคนครับเยี่ยมเลยครับส่งต่อให้กับคุณเป๊กบนเวทีครับเอาละครับแน่นอนถึงแมตช์สุดท้ายถึงเวลาที่ชาวมหาสารคามทุกคนรอคอยแน่นอนว่าผู้ชายคนนี้โคตรมวยแห่งสยามผมเดินทางไปทั่วโลกกับเขานะครับมีแต่ฝรั่งชาวต่างชาติต่อคิวเพื่อจะรอชมเขาแต่วันนี้บอกเลยจากสายตาผมที่ผมเห็นวันนั้นทุกสายตาชาวมหาสารคามจะได้เห็นบนดินแดนบ้านเกิดของเขาวันนี้ทุกคนรอใครอยู่ครับทุกคนรอใครอยู่ครับถ้ารอพี่แสนชัยรอสักครู่ครับเจอคู่แข่งของเขาก่อนนะครับเอาละครับคู่แข่งของเขาวันนี้นะถูกหล่อหลอมด้วยความอดทนนี่นะขุนศึกแห่งยูนนานอูกวนฮาววูกวนฮาวขุนศึกแห่งยูนนานประเทศ
ว่าคัดมาถึงตรงนี้แล้วเราคัดมาอย่างเต็มที่เหมือนกันนะฮะที่จะมาท้าชิงนะฮะกับโคตรมวยของเราอย่างสมศักดิ์ศรีถูกต้องนะครับเพราะแต่ละคู่เห็นแล้วนะครับว่าซัดกันแบบว่ากินกันยากมากๆนะฮะในครั้งนี้และนี่คือเด็กน้อยที่เกิดที่นี่จังหวัดมหาสารคามนะครับเติบโตขึ้นหาประสบการณ์ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศจนปัจจุบันนี้เขาคือทูตทางวัฒนธรรมของมวยไทยครับทุกคนกำลังรอคอยพริ้วไหวดุดผีเสื้อยามเช้าเป็นยังไงบนเวทีนี้ครับปรบมือดังๆต้อนรับด้วยกับโคตรมวยแห่งสยามแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยเกมแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมโคตรมวยแห่งสยามประเทศไทยIt is time for our main event of the evening. Hometown coming for this legend right here. A man who put Mahasarakham on the map. 30 years, over 30 years in fact, since his last fight here in Mahasarakham province. He finally makes his return here tonight. With friends, family, neighbors, the local community all coming to watch Saenchai PK Saenchai Muay Thai Gym. This match is about between Thailand and China at 69 kilograms. And it wouldn't be a big Thai fight without the legend Saenchai PK Saenchai Muay Thai Gym. And standing across for him in the white corner is Wu Guanhao. He is 29 years old, 175 centimeters tall, hailing from China. 36 fights on his record, 21 victories, 15 defeats, no draws. And now his opponent fighting out of the black corner. Legend of Muay Thai, the legend of Thailand, the legend of Mahasarakham. It is Saenchai PK Saenchai Muay Thai Gym. His real name is Supachai Sanpong. 45 years of age, 163 centimeters tall, from right here in Mahasarakham province. He has a total of 396 fights, 344 victories, 50 losses, and 2 draws. A multiple-time Thai fight champion. Thai fight champion 2017, 18, 19, 2022, 2024, and 2016. I wanted to mention that one earlier. A 4-time Lumpini Stadium champion, a 1-time Thailand champion, and he was the Sports Right Association of Thailand Fighter of the Year award winner in 2 different decades. The only person who has ever done that, and that speaks a lot about his longevity in the sport of Muay Thai. Yeah, he's an absolute legend. I mean, just the things that he can pull off in the ring,
and how he can read his opponent so quick. His timing is impeccable. I do not say that lightly, Kevin. He's just an absolute phenom. Absolutely one of the best, or the best, depends who you ask, to ever do it. His opponent, though, standing across the ring from him, you know, he's an aggressive fighter. Wu, he loves straight punches. He's got real heart. Likes to come forward and try and break his opponents aggressively. Likes to use the low kicks. Even though he lost the points in his last fight on Thai Fight League to Liger, look, Mahata on Thai Fight League 66 did show a good performance. And now he's fighting one of the legends of the sport. A lot of people call him a GOAT. So I would not disagree with that at all. So there's a word in Thai, of course, and you've heard of it. It's Yot Moi. Yeah. And Yot He Moi is the epitome of that. Well, yeah, they had to create a new level for him. It's called Court Moi. Yeah, so Yot Moi meaning a really good boxer. And Court Moi, I'm assuming, meaning an emphatic boxer, a very, very good boxer. You know, I asked Saenchai earlier, you know, when was the last time you actually competed in Mahasarakham province? He said, well, it's been a couple of years. He says, maybe last time I was 11 years old, 12 years old. And he said after that he went to fight in Khon Kaen, of course, which is a bigger city compared to Mahasarakham, and that's where the more bigger fights in the Isan region was, before he finally moved to compete with the big boys in Bangkok City, Thailand. Yeah. It's quite interesting to hear that story. Spent time at Jockey Gym at 13 coins. He's got his own gym now in Bangkok. I don't think it's too far from the main airport in Lat Krabang. But yeah, I mean, he's definitely done a lot for Muay Thai. He's been a great ambassador for Muay Thai. Yeah, that gym is called Saenchai Dina Muay Thai Gym. Referee in charge for this one is Somchai Gahoto. Judge ringside Phuket Pramprayun Si Prachum Suk and Nona Ong Bell. And the president of the judges and referees here on Thai Fight is Dr. Wang Wittia Pitang. Here we go, main event underway and already an aggressive start from Wu. Both southpaw here, Wu trying to rough up Saenchai. Oh! That's it! That's it! The head kick from Saenchai closes the show here tonight in Mahasarakham province. Welcome back to Mahasarakham, Saenchai PK, Saenchai Muay Thai Gym. Wow, he was not going to get lit up in his home province. That head kick was just a thing of beauty, impeccable timing. Wu is still being tended to by the doctor, by Dr. Doom. I can't believe that, Kevin. That was unbelievable. Just a little step back and just whipped out the head kick. Beautiful range control. At the tender age of 45, he's still got it. He's still got all of it. The fans able to leave here extremely happy, seeing the pride of their province make an impact once again. Let's see that one more time. As soon as Wu stepped in, he just whipped it out right there, off of his weaker foot, off of the right foot. Just whipped it out right on the chops. Don't know what Wu was trying there. It looked like he was trying to catch a kick. Well, just to quote Aaron Siri Sompan, he says there's going to be a party tonight here in Mahasarakham, and I assume Ali and I are invited. Sorry, Aaron, you're back in Bangkok City, so maybe next time. Yeah, that was amazing. Ladies and gentlemen, thanks so much for tuning in to Thai Fight with myself, Annie McConey, สุด and ยอ my ด co-host มากๆเลย Kevin นะครับ Hamlin. แล้วก็คงไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าวันนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะว่าศาลชัยโคตรมวยของประเทศของเราจะต่อยยังไงในบ้านเกิดของเขาไม่น่าเชื่ออาจจะเป็นสถิติใหม่ของเขาก็ได้นะที่เกิดขึ้นว่าเขา TKO เร็วที่สุดที่เคยต่อยไทยไฟท์มานะฮะมาครับเรามาประกาศผลอย่างเป็นทางการกันครับโอ้โหแบบเอาละครับแน่นอนว่าสำหรับผลคู่นี้ผมขอประกาศตรงที่ครับ The winner is โคตรมวยแห่งสยามแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยเย้สุดยอดครับยอดเยี่ยมมากๆวันนี้ทำให้ทุกคนมีความสุขใน
คู่ไฮไลท์คู่สุดท้ายนี้อย่างแท้จริงพี่แสนชัยครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังจริงๆนะฮะเอาละครับต่อไปนะครับเรามีรางวัลพิเศษนะครับมอบให้กับพี่แสนชัยนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณฤทธิรงค์ภูมิสวัสดิ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามนะฮะแล้วก็คุณมากินติรพงษ์ไพบูลย์ครับนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามนะครับวันนี้มามอบให้เลยนะฮะเหรียญพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยให้กับแสนชัยดีๆพี่แสนชัยด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณฤทธิรงค์ภูมิสวัสดิ์ครับคุณภากินติรพงษ์ไพบูลย์มากๆเลยขอบคุณมากและยังไม่หมดแค่นั้นครับพี่แสนชัยครับเมื่อกี้รางวัลพิเศษแต่รางวัลอัดฉีดอย่าลืมครับตอนนี้ครับมอบเงินอัดฉีด 20,000 บาทครับสนับสนุนโดยบริษัทมังกรพรีเมียมคาร์ครับ101ผู้มอบนะครับคือคุณเทพประธานปราณีนิตครับหรือเสี่ยมังกรเจ้าของบริษัทมังกรพรีเมียมคาร์101มอบให้เลยครับ 20,000 บาทโอ้โหเชื่อว่าชาวมหาสารคามวันนี้นะฮะได้เห็นเต็ม2 ตาแล้วครับผมกับสิ่งที่1 คนนะครับที่เกิดจากดินแดนแห่งนี้แล้วก็ไปลุยทั่วโลกมานะฮะเป็นโค้ชมวยแห่งสยามและเป็นทูตวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็ว่าได้กลับมาตรงนี้เลยแล้วผมเชื่อว่าไม่ได้กลับมาชกบนเวทีที่จังหวัดบ้านเกิดมหาสารคามนานแล้ววันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับมีความสุขทุกๆคนครับตอนนี้ส่งดูโฆษณาก่อนครับกลับมาเดี๋ยวเรามาพูดคุยอีกสักครั้งหนึ่งและนัดแนะในไฟต์ต่อไปกันครับกับไทยไฟต์ค่าเชื่อกันสักครู่ครับอย่ายอมแพ้เลิกเป็นคนขี้แพ้ที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไทยไฟท์ลีกวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้มามันไปกับศึกอิซุสุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตรียมตัวพบกับเพชรพีระพลจากทีมภาคอีสานใต้ปะทะคโนศึกจากทีมภาคตะวันออกโชคนาทีจากทีมภาคอีสานเหนือปะทะพระตักเอกจากทีมภาคใต้และคู่ซุปเปอร์ไฟท์สุดเดือดจากแชมป์ไทยไฟท์ 2025 ยอดคมตักสิงห์บีมวยไทยปะทะโมฮัมหมัดบากีและชูดี้ฮัมเมอร์ปะทะมิลล่าฮอฟแมนพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6:20 น.เป็นต้นไปทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube Thai Fight Official เลยขอบคุณทุกการตอบรับนะครับเป็นอย่างดีนะครับจากนั้นมาไทยไฟวัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะจังหวัดมหาสารคามนี่ก็เป็นครั้งแรกของไทยไฟที่มหาสารคามด้วยนะครับทุกคนต้อนรับอย่างดีมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วคนที่ดูอยู่ทั่วประเทศเลยกับไทยไฟค่าเชื่อครับขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะครับไว้เจอกันใหม่เรามีนัดกันนะครับทุกคนเดือนหน้าวันที่10 พฤษภาคมคนรักประทุมธานีเจอกันนะฮะแน่นอนนะครับละครับวันนี้นะฮะต้องลาไปก่อนแล้วทั้งเป๊กแล้วก็เดี่ยวนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับไทยไฟวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับบาย
ไทยไฟท์ลีกวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้มามันไปกับศึกอิซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตรียมตัวพบกับเพชรพีระพลจากทีมภาคอีสานใต้ปะทะคโนศึกจากทีมภาคตะวันออกโชคนาทีจากทีมภาคอีสานเหนือปะทะพระตักเอกจากทีมภาคใต้และคู่ซุปเปอร์ไฟท์สุดเดือดจากแชมป์ไทยไฟท์ 2025 ยอดคอมบันตักซิงบีมวยไทยปะทะโมฮัมหมัดบากีและจูดี้ฮัมเมอร์ปะทะมิลล่าฮอฟแมนพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6:20 น.เป็นต้นไปทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube Thai Fight Official เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนทั้งที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลยชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทยสุขทันทีที่เที่ยวไทย